ГӀалахь бара, кхин бара, къоман совцор болуш бара. Вот так, если подпитки не будет, то такой опасности, как тогда, я не вижу, хотя не исключено, всё возможно. Просто вай къам сема хилчахьана, пройденный опыт, и сайчахьана, всё это под контролем возможно взять. Тогда надо понять нам, какие у нас, допустим, помехи могут быть, но сейчас даже помехи у людей, чтобы что-то понять. Сейчас те люди, которые, я так скажу, те многие люди, которых я знаю, мои родственники в Грозном, которые лет 15 назад не были сильно исламизированы, сейчас прямо, ну, грубо говоря, может быть, 15, может, 20 лет назад вообще и в помине такого не было. Сейчас там Коран читают, что-то там одевают, в общем, ну, на всё усугубилось всё сильно в этом обществе. Я по ним только могу следить, я не знаю, какое всё общество в Чечне, но вот по своим родственникам могу сказать, что удар в религию 400-процентный точно. По сравнению с тем, что... Да, я понимаю, но опять-таки здоровая часть населения понимает это происходящем, что это такой же навязываемый коммунизм, что все вот эти вот ритуалы, как в школе линейка, там, вот, ага, как бы это самое, галстук, комсомол, октябрёнок, звёздочка, там, школьная форма. Мы тут тоже это тема, понимаешь, мы же этим всё, тут, а там, уже, да, в школе. Ну, ты официально уже, ты хватит лечь, мы, ну, со всех углей, со всех щелей, со всех унитазов, со всех, вот, микроволновок заливается вот эта вот пропаганда. Когда она в один прекрасный момент прекратится, то, ну, будет совсем по-другому, должно быть, по крайней мере. Я тоже наблюдаю эту картину, то же самое с моими родственниками. Они когда уже делают какое-то видео, там, герганаш, вовсах качает, а видео, прикладывают нашид. Я вот эти мы у тебя, вот эти, я ла, нохчи ма та, ма я хо, эти, шулил, что арбой, да, ма дой, но я. Иштта хьал ду, са гергара а ца ду иза. Но я всё равно считаю, что это навязанная вся вот эта догма, они уже, мы там и коммунизм проходили, и там и царские какие-то тоже там, это самое, нам навязывали, заливали нам уши, и шариат нам силой пытались навязать через имама Шамиля, но мы в конечном итоге приходим к своему обратно, на свою стезю. Это догма, да, но эта пропаганда очень мощно оплачивается. Алла, любой какой-то у двери стоящий охранник Кадырова имеет возможность покупать недвижимость в Дубае. Это, ну, факт, это я сам выяснил, докопался, точно установил. Имеет возможность покупать недвижимость в Москве, в Дубае, где он хочет. Настолько это финансируется мощно. Да, основная часть бедное население, получает какие-то мизерные пенсии, зарплаты и так далее, но своих людей, свою вот эту вот ось, или как бы сказать, свой спут, вот эти вот, да, зацепки очень мощно оплачиваются. Если они в один день прекрасно прекратятся, то будет окно для возможностей. Ну, всё, что я могу сделать, или многие, это сохранять наши традиции внутри семьи. По крайней мере, внутри своей семьи пропагандировать свои традиции, объяснять и так далее. Я хочу, чтобы у меня дома был такой же свободный выбор, как у меня здесь в Европе. Я живу так здесь, как мне удобно. Я имею возможность и не выходить за рамки своих традиций, сохранять свою честь и достоинство, свои, как бы, одеваться, как считаю правильным. Вот так и я хочу жить дома. Я не обязую себя дома никого носить платки и так далее. Они одеваются, как считают нужным, и мы ходим к другим чеченцам домой, никто нам не упрекает нас пальцем, не тычет нам пальцем, так или не так одеты, говорят. Вы, сай махка хули лясн мершу, да, чтобы там не какой-нибудь зомбированный идиот, короче, не смотрел косо или не имел там что-то вякнуть, да, и что-то там не соответствует чему-то и так далее. Каждый человек свободен одеваться так, как он считает нужным. Ты просто то, что ты декларируешь, соответствуй, показывай пример, делай так, чтобы понравилось другим, и чтобы они как бы переняли у тебя. Вот в чем главный принцип. Ну, ты правильно говоришь. Я, например, в Америке, здесь мне никто не может ничего сказать, как бы я ни одевался здесь. Ну, нету никакого права. А видишь, а в Чечне, ну, как я слышал от своих некоторых родственников, что маломальский какой-то уродец имеет право тебя в чем-то упрекнуть, что ты не так, не то, там, не так держишь ложку, не так одеваешься, или женщине сказать: «Ты не так одеваешься». То есть они там решают, считают, что у них есть моральное право, потому что их общество поддерживает. А здесь не поддерживает. Здесь мне никто ничего не скажет, потому что будет послан далеко и надолго. И они понимают, что здесь просто такого права нет. Что-то, что-либо, либо тебе говорить, либо мне говорить. Ну вот, а я считаю, что это невежество специально как бы держится сверху, чтобы не расширялся кругозор, чтобы было мало учебных заведений и так далее, и так далее. После развала Советского Союза мы одевались так, как мы считали нужным. Я ходил в джинсах, узких джинсах и рваных джинсах, потому что там меня чуть-чуть там по музыке понесло, короче говоря, рэп туда-сюда. И, конечно, были разборки, были с колхозанами, которые: «Что у тебя там за джинсы, туда-сюда», а вон, а у вас, короче, и стычки были и так далее. Ну, это нормальный процесс. Вот это вот невежество, оно будет выталкиваться благоразумием, образованием, и там, знаешь, вот, и так далее, и так далее. Ну, наксан вейс, а сем сема дой, и так далее, короче, дух. До войны у моего отца была видеокамера, до войны. И он у меня есть где-то, наверное, 25 точно часов видеозаписей разных. И в семье, и на улице. Ну, я маленький совсем был. И я могу сказать, все одевались его друзья в костюмы. Все костюмы и усы. Вот у многих были усы, и все были в костюмах. В рубашке, если не костюм, то есть если не пиджак, это была рубашка, штаны. У кого-то, помню, джинсы были. То есть вот все вот так одевались. Женщины ни одной нету вот этого хиджаба. Из всех, вот где вот эти все видео есть у меня, то есть по Грозному, по центру, и среди родственников, какие-то мероприятия, ни одной женщины не было хиджаба. Ни одной. В платках, в платьях, но в хиджабах не было. То есть, конечно, разительно отличались. Ни одного бородатого я там даже не видел, кроме старого человека. Если он, ну, в глубоком возрасте, там лет 80 с чем-то, то он с бородой был, а все остальные были с усами или без усов. Вот я хочу по этому поводу еще раз повторить, что у нас должны будут и иностранцы к нам приезжать, и в институтах учиться, и работать на каких-то должностях специалисты высокого класса, там, узкой специализации какой-то определенной. То никто не имеет права им указывать на их одежды и так далее, и так далее. Понимаете? Мы должны уже, как бы сказать, выходить на новый уровень. О, хьайн оьзда духар шал, хьайн тӀехь гайта, хьайн тӀехь гайта, хьайн чуча тӀехь гайта, хаза оьзда дӀагайта, хьо вахтар хила лаийта. Лаьар ду шуна, вайх тера хила гӀертар бу шуна, вай духар тӀе а дуьйцуш, Ӏама а дерг дуьне ду, короче, черкеск шу а дуьйцуш, и вай духар ма ду иза. Вай духар ма ду и нохчий духар, и гӀаблех шадерг вайгара хьаэцна ма ду иза. И вай хаза лелош хилчахьана, вайх тарло луур ма бу, но хьо тӀе а вахана цунна мер бетташ, тӀара детташ, короче, хӀун ю ахь лелош бохуш, хьо хилахь, хьо, короче, обязательно, конечно, хьо ненависть хир ю, хьо цхьа, короче, пещерный хетар ву и так далее, и так далее. Цундела, я считаю, вот это вот невежество, вот это вот, да, необразованность, вот это вот именно навязывается и содержится как плитой. Знаешь, бетонной плитой на нас накладывается и мощно охраняется. Нам нужны университеты, институции, ставшие почти во всех центрах, районных центрах. И в Шалях должны быть, и в Теркистах должен быть университет, и там в Шалях должен быть университет, в Ведено должен быть университет, любое высшее учебное заведение, и чтобы студенты могли туда добираться, и развитие заинтересованы, шадолу къам ца хуьлу, вай пещерный, дуьсур ду шуна. И цундела вайн цхьа тӀелеттача, со стороны вай тӀе а тоьхна болу китаец вала, тӀе а тоьхна волу кхин вала, вела вуьйцуш, хьуьжар ву шуна, юха деанчу шуна, гӀирчун шуна тоьхний, шуна цхьа чо баьлларг нисвелий шуна бохуш, Ӏийр бу шуна дац, вай Ӏакхар вай йисахь доху, дуй? А шавиг Ӏамо гӀерташ, шавиг цхьаннах ца деши, шавиг нисвала гӀерташ, ваьш санна, короче говоря, дуй? Вай иштта хилахь. цхьа TikTok чохь цхьа ролик, что нисло, короче говоря, там действия происходят в Германии, и метрополитен, ну, подземка ю, короче говоря, и цу чохь хьавогӀуш цхьа пацан лет 9-10, короче говоря, да, хьавогӀуш ву, и взрослые два человека в гражданском к ним подходят, говорят, короче: «Как вас зовут? Подожди, пожалуйста, ваш аусвайс», туда-сюда. Цецваьлла и пацанчик аусвайс кхаьчча. Дас чу кхойкху, аусвайс даккха дина. «А ты откуда идёшь? Вот куда идёшь?» Бах. «Я вот иду, короче говоря, со школы домой». «А почему сейчас только 10 часов утра? И почему ты со школы уходишь?» «Ну, у нас урок туда-сюда, я заболел, изложи». Как урока нет? Как такое может быть? Есть телефон учителя? У кого может? Ӏедал тӀе далат, и кӀант школе хӀунда вац, кхоьчча бу-кх. Цо прогулять хӀунда дина? Представь, знаешь, настолько. И цхьа форма а йоьхна, цхьа муха ду иза? Форма а йоьхна, хьаьнга тӀехь герз долуш вац ши, гражданском ву ши, но шайн кегий нах, молодёжь контролировать еш ву, школе хӀунда вац, хьо хьалхе дӀа хӀунда хецна, шу учительский телефон ю хьоьга бо, ю шега бо, хьалон телефон, телефон хьаэцна учительский дӀа а тоьхна, иштта, иштта, хӀара ву-кх Бархов юкъа лелаш. ХӀара урокехь хӀунда вац хаьа шуна? Да, действительно, иштта отведение ю церан, короче говоря, до 12 часов цӀа бу уьш, 13 часов юха на физкультуру, на бассейн юха бахка беза церан. «А, хорошо, всё подтвердили, отлично, спасибо», аьлла. «Ну всё, хорошо, мальчик, иди домой, но чтобы 12 был в школе, понял?» «Да, да, понял», аьлла, кӀант дӀавоьду, короче говоря. Представь, знаешь, хӀинца и кӀант харцо лела вариант яц кхин кхузахь, дуй? Харцачара дӀакхета вариант яц кхин кхузахь. Оцу Ӏедало контролировать еш ду ша деги. Дац, цхьа тӀехӀоьттина дӀо, оцунах шед эцна, резиновый дубинка эцна. А социальная служба шу специально. Барховкахь лелаш берш муьлш бу, кучковаться деш берш, как анаша косякиш уьш бош берш муьлш бу. Ци косякиш уьш берш отдельно бу, цаьрга хӀума ца бо, и социальный школа балха вацахь, тхьана бобал лууш вац, опущенный валахь, ши квартира ахьа дӀадала де долуш вацахь, хӀума цхьана ма пайден вацахь. Пожалуйста, это только нахана юкъе отдельно вал. А, хьо, короче говоря, маш дӀа а яхийтина, ялсамане ваха кечвали, хьан беттиг дӀо гахь ю, дӀо маьждиг чохь дуй, эццахь яхьа проповедь, чо чуьйхьа вали. Всё, хьо хӀара дийш вуьйцуш вуй, хӀара хьо собарел, хьо, короче говоря, хьайн хенахь школехь хӀунда вац? Олий, короче, иштта массо а агӀор дуй цхьа, порядок, юха порядок, иштта хила деза. Ца еза хьан нахана кочал ялш, хьуна тӀехь сандалиш хӀунда ю, хьуна тӀехь хӀара хӀунда ю, важа хӀунда ю, бу ца бохуш, дац? Начиная с детей, аккуратно, чтобы шайга хилийта, то есть интерес хилийта, шайга доступ хила еза, короче говоря, бассейнаш хила еза, компьютерш хила еза, и хӀумаш хилийта вай кхечу пачхьалкхашна санна гергарло хила деза, и бераш Ӏамадан специалисташ хила деза, доккха онда, онда, онда болх ма бу цигахь. Кхузахь просто это тут построить государство и жить в достойном государстве, это не просто прочитать хадис и пойти умереть, принести себя в жертву. Это может быть, это может и животное, понимаете? А вот построить достойное государство и быть патриотом, достойным гражданином своего национального государства, тут уже нужен и ум, и дисциплина, и шен хенахь урокехь хилар, шен хенахь балхахь хилар, оцу балхахь уггар тоьшна специалист хила гӀертар. Тут уже вырабатываются твои природные качества, такие как, ну, ты становишься уже уровень, повышается твой уровень. И хала ду, да. Генерал стратегической авиации хила хала ду. Молла хила хала дац. Йийса а еш, кхин а ца дика, жижиг-галъ ден, тӀекӀал вала. Кхузахь приоритеташ, хӀоранчу ша анализировать еза приоритеташ, шу юха мичахь ю. Ва араваьлла хьан чу кхетта, вала атта ду. Что ты с 18-го этажа спрыгнешь, или там где-то на пути в Сирию там тебя уничтожат. В чём проблема? Цхьа проблема яц. А вот быть специалистом своего дела, чтобы к тебе обращались, покупали твой продукт, вот тут уже должна быть высшие человеческие достоинства должны быть. Оцу социальная жизнь, государственность, и кхидерг-мардерг цул а хала цӀена нохчалла хилла. И цӀена нохчалла атта хьакхачийта дац вайн, вай вара дайша. Шен эшам беш, хало еш, ша нисвала гӀерташ, гӀиллакх-гӀуллакх гойтуш, шен эшам хилахь, шен накъостал деш, и нохчалла кхин а дезо дуй, хало дуй, хаа деза ду-кх вайн. Тахана кафедрас дӀалаьцна шун баьхка ма биллаш. ТикТок — это всё, это иблисовская тема. ТикТок, Ютуб, разницы нету. Кхетий? Хьарам ду хӀума, хьарам хӀума кегош, цхьа проблема яц цигахь, кхетий? Уьш цара беш болу болх именно дин дуьхьал беш болх бу цара, вай нохчий къам хӀаллакдархьама беш болх бу цара, вай вовшах стравливать деш, дин ца магадо цара, хӀара а ца магадо цара, оцунна лоьуш ву-кх, лоьуш вайн уггар чӀогӀа дезаш долу хӀумаш лоьуш, хьекъал кӀезиг дерш буй, уьш бу царна безаш берш, хьо вац царна, Ӏабдулла, везарг, со а вацара, Ӏабдулла а вац, кхетий, вай дац царна дезаш. Царна дезаш циц во доккха хуьлуш долу хьекъал ду, и ду царна дезарг, Ӏабдулла, уьш бу цара хьаозуш берг, со велаш, Ӏабдулла, ас кел чу вена вистхилтан, бисмилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дала Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дала шен дуьхьа дезар дашар лойла. Дала ислам дин довзар тӀехь, ислам дин тӀехь чӀагӀдалар тӀехь Дала иман совдохийла вайн. ХӀума а дина, аз ицца элари, со дуьнен чохь боккъала бакъдолуш, сайн прямой ялсамане яьккхинчу санна, со мукъа долуш, Ӏийр волуш стаг вара со. ТӀаккха тахана и нах, ахьа ма-аллара, цаьрца къийса а луш, цаьрца хьала а буьйлуш, цаьрца диспуташ еш, и Ӏар иза нийса дац. Тахана ас цаьрга къовсалуш берш ца хуьлу, цхьа хьекъал долуш, я нормально цаьрца дӀай-схьай хӀума ала хууш, я багахь мотт болуш а ца хуьлу цаьрца къовсалла хьалаваьллига. Вай цаьрга хьалхе дуьйна дӀаала дезарг хӀун ду, дӀаолург хӀун ду? Хьан верза, ахьа хӀун нохчалла хӀун дуьйцу хьо, ва мукъана? Нохчалла ду тхоьгахь, бусалбалла ду тхоьгахь. Хьоьга цхьа хӀума боху оха. Хьайн да-нана хӀокху некъа тӀе далийна деш ву хьо къамел. Просто хӀара хӀума даима юьхь тӀе детта дезаш ду царна. Адама нохчалла муха хила ду? Нохчи цкъа шен чохь долу хӀума ниссина бен, нехан чохь арахь долу хӀума нисо араваьлла вуй ваша, хьо воккха ву, хьуна хаа деза-кх. Тахана шен чохь долу хӀума нисдина а доцуш, арара хӀума нисдан йиш йолуш вуй иза? Цо нохчалла юьйцуш ма буй уьш. Шен чохь дерг цкъа нисдай, шен чохь долуш болу нах ша бохучунна тӀе а балабай, тӀаккха дехьа цо и къамел. Хьалха комментарий ответить ду ас, берша бехк бу била цхьа минота чохь вай цхьа, и вай хьаяйтинарг вац, и хьаяйтинарг вуй, и мила ву хьош, цхьа нормально век суна ца войзаг хьала ваьккхина, цо суна виццара хат доцу. Ас сразу дӀавойр ву, вистхуьлуш хилахь, хьажалахь, пустой аккаунт вай хьалда оьшуш ду аьлла ца хета суна, КБВО аьлла гора, пустой аккаунт дора волчунах, хьалха оьшуш ду аьлла ца хета суна, Ӏабдулла аьлла, сан ваша Ӏабдулла аьлла гори, ахь юха а хьаяйтчарна, принять хьожун сан, иншаллах. Вежарий, хьовсалаш, хӀокху чохь яздина, малаш бу олуш оцу бузарш. Уьш дехьара, уьш цхьа Делан мостагӀий бу-кх уьш бузарш. Сан ваша, марша вогӀийла. ХӀун олу кхунах, хьовсалаш, тӀаккха хӀинца вай цхьа къамел деш, ца деш вай Ӏаш далахь, цхьа хӀума заметить дайта лаьа сан шуьга дуй. Цара хӀунда Вайнех бу бохуш, вайнех бу бохуш, вайнех мотт буьйцуш, дин чуьра аравелла Делан мостагӀий юьйцуш дара тхо, ваша. Да, да. Хьажал, хӀун олу цунах? Церан задача хӀун ю, хӀокху Ӏабдуллана а хаьа, Рамзан, кто оскорбляет ислам, оскорбляет ислам, смотри, брат, их много, их много, и причём наши, вот, чеченоговорящие, вот так скажем, да, и есть такие, и есть вот, я вот закинул свой профиль, одна вот русская, не буду говорить, кто, один русский, короче, тоже есть, не человек, не люди, я так скажу, который оскорбляет религию Аллаха, нашего пророка. Уже карикатур, шук, сурч, дук, дохкаш. Да, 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 у меня вот в профиле даже есть этот человек, смотри. А дальше едем. Хьажал, Абдулла, у них какая задача? Смотри, у них есть разные типы людей. Они очень сильно потрудились насчёт того, что оцу балха тӀе, хьажал. Церан ву кӀеда хаза къамел деш стаг ву церан, хьажал. У них есть человек, который там очень нежно разговаривает, спокойно, тихо. Есть жёсткие, кхетий. Есть, которые, они очень сильные психологи, Абдулла, поверь мне, валлахи. Они не, ты не думаешь, что, Абдулла, они психологи, лицемер умеет просто так, да, такие вещи. Да. Ну, а мо элира, амина, они хитрили, но Аллах лучше из хитрецов, элира кха. Аят дара кха Къуръан чуьра, из ду хьажал. Царна шаьш хитрый ду ма, но Аллахьан гӀоли ма, Аллахьан хьалха дуьйна болуш хилар те дегнаш дуй. Аллахьа цӀа жимма даг чохь да, тавхьид дега, шен Дела, Аллах везаш верг, иштта запечатать вийр ву аьлла ца хета дуй, оццул запечатать вийр ву аьлла ца хета. Шу буьйхам шу да, валлахи, шу да гӀерташ бу, хьажал хьайна цӀа цӀераш йогӀур яц, и цхьацца бераш шайна тӀе ийзадеш. Они, короче, дуй, совращают этих людей, их мнение, церан хьекъал, кӀезиг хьекъал дерг вуй, дин ца дойуш верг, ламаз ца деш верг, царна атта хьан тӀе озийна кего, кхетий. Плюс, смотри, у них есть финансирование, это 100%. Аллах, 100% есть финансирование от кого-то, я не знаю, Аллаху а'лам. Но шайн ахча ца догӀуш хилча, цара лелор дац. И плюс они зарабатывают с этого ТикТока, с Ютуба и так далее. Донаты, монаты, короче, у них идут это всё. Хьажал. Если вы заметили, кто бывает внимание популярным? Есть царна, внимание, они любят там внимание, кхетий, шайн внимание есть царна. Еза, хьажал, Абдулла, юха, аш заметить делаш, кху чохь популярный верг мила ву, популярный верг Делаца мостагӀалла лаьцна, Дала магаде бохург деш верг, кху чохь популярный волуш ву. Дала ца луург деш верг вуй, иза популярный волуш ву, или оскорбляет он религию, или что-то ещё, или верза молиз, или буьйху хӀумаш дуьйцу, буьйху къамел до цо, массо а агӀор. Церан эфир хуьлу хьуна, церан нах хуьлу хьуна, ну, царна и чохь болу нах а пайде буй, царна шаьш а, шайн синош а дац царна пайде. Кхетий, шайн синош а дац царна пайде. И кегий нах буй, хӀинца и кегий нах чу бовлуш бу, Абдулла. Уьш чу а бевлла, церан хьекъалш цара хуьйцур ду. Я не верю, что сегодня-завтра интернет пропадёт, Абдулла. Наоборот, развитие будет в интернете. Это моё мышление. Кхетий? И дальше что? Хьажал. И кегий нах, кегий хьекъалша, 17, 18, до 20 лет, до 25 лет, да, уже дальше ма, Аллаху а'лам, Аллах, дика шайн хьекъал чу волларс дуй, после 25, я так думаю, моё мышление. Алла, ца вогӀу, ца вогӀу, со кхаьчча, ца вогӀу, ца вогӀу, ма. Ну, и кегий бераш, цхьа проблема тӀехь хӀоттаелла, кхин тӀехь хӀоттаелла, эс тӀехь хӀош, хьала, цуьнга хьан чу ваьлча, хаза къамел до цара, кӀеда хаза къамел до цара, цара Ичкери юьйцу, цара кхин верг юьйцу, цара общий проблема ша цхьа нохчичунна шен дезар дерг дуй, свобода юьйцу цара, шаьш дӀахӀиттича свобода воцунах, Ичкери хьала, шаьш дӀахӀиттича, шаьш къаьхьа дийр дара боху цара, кхетий? Цхьа общий, кхетий, цхьа вайн адаман дезар долуш ду къамел дой, и къамел деш, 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 и начинают религию трогать. Хьажал, один раз потрогал, хьажал, а цхьа момент я лишь по психологии воцунах. Например, цхьа буьйху хьарам хӀума дуй, цхьа хьарам хӀума дуй, и дешшина, ахь первый дешшина, хьайн хьожа йогӀу дац, и первый хьо дешшина, хьайн хьожа йогӀу. Второй дешшина, и хьожа цхьа жима кӀезиг хуьлу, третий дешшина, Делан палбос беш бег олий хета. Уже на четвёртый раз и къа дуй, и къа дуй, и къа ца хета хьуна. Ахь уже дальше и къа дешшинахьа, и къа дац олий хета хьуна. ТӀаккха хьо мича тӀе волу, хьажал, хьо мича тӀе волу аьлча, и уже и къа дац, и мегаш ду аьлла хета хьуна, допустим, кхетий, оццул гена долий хӀума. Цхьа оза цара пайхамар хьехош, шун мегар хилча чохь ладугӀуча. ШолгӀа шу чохь Ӏаш долуш мегар хилча, кхоалгӀа, диалгӀа, пхиалгӀа, валлахи, валлахи, шайтӀан ду болх беш дерг. Цо хьекъал дин, дин, Аллах дальше хӀоттар ду цаьрга иза. А шеко яц цара тӀехь беш болу бел, Абдулла, хьуна тӀехь цаьрга болх балур бац, хӀокху Азимут аьллачун тӀехь балур бац. Аллаху аӀлам. Суна тӀехь балур бу аьлла ца хета суна. Уже вай иншааллах, иншааллах, хьан дешо юкъара делахь, шайн доьзалш буй, шайн доьзалш дийр ду царна дан дезарг. Иншааллах. Иншааллах. Царна юкъахь, церан доьзалш юкъахь, Дала мукъ лахь, кхета а кхетта дуй, шайн доьзалш дуй, цара бухкур бу уьш дӀа. Бохк ма беза. Иншааллах. ХӀун боху, хӀун аьлла гӀерташ ву хаьий шуна? Интернет, Абдулла, дӀаяьлча, уьш хир а бац боху, хьажал. Интернет дӀаер ю аьлла, суна бакъ ца хета. Ну, Аллаху аӀлам, тӀаккха. ХӀокхунах дальше прогресс идёт. Прогресс, прогресс, прогресс. Наоборот, они усиливаются. Вчера он был один этот Делан мостагӀ. Церан религии изи важи хьо дийцча, они, я тебе могу поклясться Аллахом, что они напрямую следуют шайтану. Кхетий, шайтану они поклоняются и следуют за ним. أعوذ بالله. Помогает. أعوذ بالله. Кхетий, им помогает. Помогает в плане чего? В плане аудитории. Кхетий, TikTok — это всё, это иблисовская тема. TikTok, YouTube, разницы нету. Кхетий, Дела ма дела, наджас, ладугӀу. Шу дела ма дела, а, хойша, чо. Баша ам ца беш, хьажа бу. Кира, баша ам ца беш. Буьйху нах бу, наджас. Маша ва Алла дона, Нина ва Наташа дона. КхидӀа ладугӀу аша, интернет дӀахьер яц шун боху. Бас кел хила ду. Тойзан, мичахь ю, суна а йоьшу хьуна запись. Ас декхо се Абукар йоцу. Декхо се леман. ХӀара хӀума кегуш, цхьа проблема яц цигахь, хетий? Уьш цара деш болу болх именно дин дуьхьал беш болх бу цара, вай нохчийн къам хӀаллакдархьама беш болх бу цара, вай вовшийн стравливать деш, дин ца магадо цара, хӀара а ца магадо цара, оцунна лоьуш, вукхунна лоьуш, вайн уггар чӀогӀа дезаш долу хӀумаш лоьуш, хьекъал кӀезиг деш буй, уьш бу царна безаш берш, хьо вац царна, Ӏабдулла, везарг, со а вацара, Ӏабдулла а вац, кхетий, вай дац царна дезаш, царна дезаш сица доккхуш долу хьекъал ду, и ду царна дезарг, Ӏабдулла, уьш бу цара хьаозуш берг, со велаш, Ӏабдулла, ас кел чу вена вистхилтан, бисмилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дала Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дала шен дуьхьа дезар дашар лойла. Дала ислам дин довзар тӀехь, ислам дин тӀехь чӀагӀдалар тӀехь, Дала иман совдохийла вай. Амин, я Аллах, амин, амин. Дала аса со цу тӀе нисвелча царна дан дезаш дерг и ду, Дала дуьне кхоьллинчхьана цхьана сатохь долчу хӀуманна тӀе йоссийна йолуш йолу сийсазло йоссийла шуна тӀе аьлла дац. Амин. И аьлла Ӏадбита безаш бу уьш цу чу охьа а хевшина, цаьрца дийцичи уьш кхетар болуш нах бац, АллахӀ Дала ша ца кхетабахь. Ӏелам наха бах, АллахӀ Дала галваьккхинарг нисван стаг вац, и АллахӀ Дела ша воцург, амма нисвинарг галваккха стаг вац, АллахӀ Дела ша воцург. ТӀаккха вайна цу хӀуманна бух бу, алхьамдулиллахӀ, вай АллахӀах тешна а ду. ТӀаккха таханлерчу дийнахь цаьрга цхьа ла а доьгӀуш, цаьрга къамеле а, цхьа цу тӀе ойла. Абдулла, дӀахьедар. Цхьа суна ма атта муха нах хила беза. Цхьаьллиг цхьа къийса а циге хьекъал оьшуш хӀума дац, АллахӀ цхьаъ хилар. Цхьа шеко яц, таханлерчу дийнахь и цхьаъ бен вацахьара, таханлерчу дийнахь хӀора хӀокху дуьнен тӀехь разный марка машенаш ю, оцу хӀора марка машенаш ву шен-шен кепара машен ю-кх. Иштта цара шайн адамаш кхуллур ма дарий. И хиъна кхетам болуш болу нах буй тӀаккха, гӀийла нах бу тӀаккха, Дала вай къомах уьш хьацӀанбеш, вай къомах цхьа хи доккха даьлча, дистина догӀучу хенахь цхьа Ӏовжаш такхайо-кх, юьстах, кхуьсах, иштта цхьа Дала цхьа, алхьамдулиллахӀ, довзуьйтуш, хьан гучубаьхнер бу-кх уьш. Вай Дала гӀазот къобалдойла, Асланца элира-кх шен къамелехь. Халхьан дара аьлла хьалхара тӀом санна, тахана бала а баьлла, кхана дӀабаьллехьара аьлла, верг воцург вевзар вацара аьлла. Цундела АллахӀ Дала вайна хӀорш бовзийта, цара санна йолу боьхалла йовзийта хьагайтина ду. ТӀаккха шен къамелехь аша ала а элира, уьш церан шайн дай-наной болуш, шайн дай-наной бу бахьана долуш уьш дуьнен чу бевлла церан да-нана, амма церан лерам болуш хӀумаш яц уьш, уьш боьха хӀумаш ю. Шайн лерам балахьара, ислам дин цара ца дийцчи, вай Ӏадат дуй, вай Ӏадат. И хьахийчи, шайн ден-ненан лерам бийр бара цара. АӀузу биллахӀ. Ислам дин ца хилча хьоьца, Ӏадат ца хилча хьо. Уже са кхетамехь дика хууш верг АллахӀ ву, со гӀалат хилахь, суна АллахӀ гечдойла. Уьш акхаро санна хӀума ю, боьха хӀума ю, хьакха санна, хьакха ю боху, са чохь кхоьллинчу акхарошна юккъехь цхьа эмгаралла доцуш, и тайпа хӀумаш ю-кх уьш. ТӀаккха ас дукха дийцинехь, вежарий, суна сан къамелехь, сан дешехь цхьа вас хуьлуш, цхьа нийса доцуш хӀума соьгара даьллехь, АллахӀ Дела шен дуьхьа къинтӀера довлийша, Дала ша вовзар тӀехь, шен тӀехь Ӏибадат дар тӀехь, шен хастам бар тӀехь Дала совдохийла-кх вай. Со ваьлла шуна. Амин. Амин. АллахӀ Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Абдулла. Хьажа, хьан чӀогӀа яздина кханто, Мухьаммад. Цунна жоп дала валар со. Нисво аьлча, ответить де. Окхара ишттанаш дукха язвар ю. Оха хӀума дийр дац дера, хьайн чохь цхьа дахка а хаабелла. И дахка бахана хӀуьлуш, и Ӏуьрга а бахана, и цхьана къайлабаьлча, оцу дахкана дац дан хӀума. Ну, тхо санна, къонахалла юй хууш, яхь, юьхь йовза а йовзуш, шегахь нохчалла ду а бохуш, ша адам ду а бохуш волу стага, ша цхьа хӀума луьйцуш валахь, шега тӀекхайкхинчуьнга, вовшахкхетачуьнга дӀахӀуттар волуш хила везаш ву. Шегахь боьршалла йолу стаг. ша къамел деш, оцу къамелца лелаш хила везаш ву боьрша хӀума. Цундела шуьгахь болтологи бен яц, оха хӀума дийр дац хьуна, валлахӀи, бакъ ма ву хьо нагахь санна, вай цхьана хаза вовшахкхетта, охьаховший вай, билгалъяьккхина цхьа меттиг, вай тхо Ӏедал го ца бойтуш, тхо Ӏедалиг дӀа а ца дуьгуьйтуш. Шу санна, ас Делаца дуй боху, тхо керста нахана тӀехьа дӀа а лойчӀан, керста нахана тӀехьа дӀа а лойчӀан деш къамел дац хьуна. Шу санна. Шу я керста динан реза а доцуш, цхьана динан реза а доцуш, шайн защита керста нахана тӀехьа дӀа а лойчӀан, динан луьйш. ХӀара хӀун дан веана шу Европа керста нах боцчу защита а лаьцна? И шаьш дуьйцучу хӀуманна ойла яа йо иза нах, доккха хӀума дац. Не, шаьш бусалба дин дуьйцуш, тоже шадерг дан ма деза, джихад до судного дня, кефирш, оцунах корта хьабаккхар, 6 шо кхаьчча бер далдар, оцу Ӏадат дитар, шайн дин дийца шайн ма дара, шайн боьха дин дийца. Им ша дара, им это ещё, хӀара, но ас боху, иштта гена ца ваьлча, хӀара ма метта, Европе хьа а веана, иза керста нахагара гӀо а деха. Керстанех баьччи а хиъна Ӏаш волу стаг хӀара хӀун дуьйцуш ву, цхьана хаза вахахойша вовшахкхетта. Эй, я с вами на один гектар испражняться не сяду, и ду хаза цхьана ваха вовшахкхетта. Хьожа гӀур суна сахьт. Цундела цкъа хӀокху пачхьалкхаша, боьха пачхьалкхаша дӀа а гӀой, бусалба пачхьалкхаша. Цигара дийца дезаш ду хӀара хабарш. Европе ваӀхойшан дийца дезаш хабарш дац. Балабольство олу цунах. ХӀорш муьлш бу? Суна гуш яц хӀума скрин, гуш яц. Сурт ду, цхьанна гуш дац видео? Суна гуш яц видео, просто аудио шаьш. Ас иза юха йоккхуш шуна собар де луш. Не, вообще, муьлш бу, хӀу обращение? ИГИЛ ю цхьаьнца вовшах, кхечу ИГИЛас вовшах. Цхьана TikTok чохь бууш, суна хьагӀийтар вовшах хеташ, уьш бахьана хаьа мила вайнца. Аса радио Маршо чу кхоьссина бара Митали хӀума йий. Я хьуна видео. Хьоьга тас на канал я не могу. Радио Маршо тӀехь массарна гур ю кхетар. ХӀинца дуй сурт гуш? ХӀинца дац, дац? Сурт гуш дац, аудио хезчи-те шуна. Сурт хӀунда ца го, ца ас шу бадаг деза. Такс, и цо хьовсарам ду. На 11-й минуте сеццар он. Вег воцург вевзар вацара. Цундела АллахӀ Дала вайна хӀорш вовзийта, царца. Гуш ю видео? А, яц хӀунда, гуш. Сон гуш яр, сон гуш ю. А, яр, гуш ю, гуш ю. ДӀайгӀайтахь, суна гинийри нах. Самил буьйхал йовзийта хьагайтина ду. ТӀаккха шайн къамелехь аша ала а элира. Уьш церан шайн дай-наной бу, шайн дай-наной бу, бахьана долуш уьш дуьнен чу бан церан да-нана, амма церан лерам болуш хӀумаш яц уьш, уьш боьха хӀумаш ю. Шайн лерам балахьара, ислам дин цара ца дийчи, вай Ӏадат дуй, вай Ӏадат. И хьахийчи шайн ленин бийр бара цара. ТӀаккха ислам дин ца хилча хьоьца, Ӏадат ца хилча хьо, уже сакхетамехьа дика хууш верг АллахӀ ву, со гӀала тӀулахь суна АллахӀ гечдойла. Уьш акхо санна хӀума ю, боьха хӀума ю, хьакха санна, хьакха ю боху, ца чохь кхоьллинчу акхошна юккъехь цхьа эмгаралла долуш, и тайпа хӀумаш ю-кх уьш. ТӀаккха ас дукха дийцинехь, вежарий, суна сан къамелехь, сан дешехь цхьа вас хуьлуш, цхьа нийса доцуш хӀума соьга далехь, АллахӀ Дела шен дуьхьа къинтӀера довлийша, Дала ша вовзар тӀехь, шена тӀехь Ӏибадат дар тӀехь, шена хастам бар тӀехь Дала совдохийла-кх вай. Со ваьлла шуна. Амин, амин, Аллах, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Абдулла. Хьажа, хьажа, язина, кханто, Мухаммад. Цунна жоп дала валар со. Нисво, ответь. Окхара ишттанаш дукха язвар ю. Оха хӀума дийр дац дера, хьайн чохь цхьа дахка а хаабелла. И дахка бахана хӀуьлуш, и Ӏуьрга бахана, и цхьана къайлабаьлча, оцу дахкана дац дан хӀума. Но тхо санна къонахалла юхуш, яхь, юьхь йовза а йовзуш, шегахь нохчалла ду а бохуш, ша адам ду а бохуш волу стага, ша цхьа хӀума дуьйцуш валахь, шега тӀекхайкхинчуьнга, вовшахкхетачуьнга дӀахӀуттар волуш хила везаш ву. Шегахь боьршалла йолу стаг. Ша къамел деш а, оцу къамелца лелаш хила везаш ву боьрша хӀума. Цундела шуьгахь болтологи бен яц, оха хӀума дийр дац хьуна, валлахӀи, бакъ ма ву хьо нагахь санна, вай цхьана хаза вовшахкхетта, охьа ховший вай, билгалъяьккхина цхьа меттиг. Вай тхо Ӏедал го ца бойтуш, тхо Ӏедалиг дӀа а ца дуьгуьйтуш. Шу санна, ас Делаца дуй боху, тхо керста нахана тӀехьа дӀа а лойчӀан, керста нахана тӀехьа дӀа а лойчӀан деш къамел дац хьуна. Шу санна. Шу я керста динан реза а доцуш, цхьана динан реза а доцуш, шайна защита керста нахана тӀехьа дӀа а лойчӀан динан луьйш ду шу. Шуьгахь шайгахь ницкъ бан а бац. Кхетий хьо? Тахана тхо тхай деш долчу къамелан дай дон, тхаьш деш долчу къамелана хазяинаш дон. Мичахь билгалъяьккхийша меттиг, хаза вахойшана, шун луучу агӀор хӀума до вай. ТӀаккха бакъ ду шуна шу, оха къамелий бен деш дацахь. Хьажа, ас хьайна ден деттахь, нан деттахь, со цхьана Ӏуьйга а вахана, адрес ца олуш, дийнахь, буса дӀа а лечкъан, видеокамера латучу хенахь, кхечу пачхьалкхе воьдий бен, эфир а ца еш, со вахийча хьуна карор ма вац со, кхетий хьо? Ас со мичара ву олу хьуна, со мичара ву дуьйцу хьуна, адрес ала проблема яц хьуна, айса деш долчу къамелан со дахилар билгал ду ас хьоьга деш дерг. Кхетий хьо? Боккъалла шу 50 стаг хьавогӀуш валахь, аша даьтта дон шу хьадахкале. ХӀун де вай тӀаккха? ХӀун дуьйцу хьо вахе? Къамел ша деш долчу къамелана буха дан гӀуй хила дезаш ду. Аша юьйцуш йолчу къамелан балтаттана хьан антитеррор вуй шу? Ша Ӏаш волуш волчу комнати чуьра, дехьа комнати чу вала ца ваьхьаш. Дерриг цхьа 60 камера ваьлланчу, ша Ӏаш волчу комнати чуьра, дехьа комнати чу волча камераш чохь цкъа первый полный пробитие йой бен дехьа-сехьа волуш волчу стаг, ахь хӀун дуьйцу хьо, ва муан? Хьо санна берш тӀе кхоьхьуш хир бу цунна, хьо санна йолу бичеш юй, уьш копейк луш, лайк туьллуш, подарок луш Ӏаш ю царна, а так тхо цецдолуш дац хьуна. Шу бичеш ю, гӀовшен, цхьанний зависимость йолуш, кхетий хьо? ХӀара вацахь хьо яц, хӀара яцахь хӀара яц, кхетий хьо? Тхо зависимый дац цхьанна хӀуманах, кхетий шу? Алхьамдулиллах, Аллахьан хастам бу доцуш. Абдулла. Тхо. К сожалению, боху со, может, это, новкъа долуш боху те со, или, Нагахь санна ас и, иштта вай, и царах вацахь, Дала мукъалахь, кхетар ву-кх и вай эмоцеш а, вай хӀуманаш а, кху чохь уьш дуккха хуьлу дера вай царах. Иншааллах. Хьажалахь, Саваш, волчунаха, Азимов, бехк ма белахь цхьа минотан. Мухьаммад Нихло аьлларг, хьо цхьа боьха къамел дийр доцуш вацахь, цхьа гӀо дуьйцур доцуш вацахь, хьала а вале, диспут де, вистхила, хьан вола, хьайн бакъо хьайийца, оха тхайн бакъо хьайийца, ас заметить деш цхьа хӀума ву со, хӀокху чу ваьлча, ассаламу алайкум аьлла вайга салам хьаделла а воцуш, хьакхавелча яра и цхьа КБВ хӀун яа дина аьлча. ХӀунда аьлча церах болчаьрца салам далар иза ма дац. Цундела хаза салам делла, кху чохь вистхуьлуш оцу лахахь вайн салам хӀума луш хилча, тӀаккха хьалаваккха веза-кх олий, корта доху. А хьалуш салам дац, я цхьа хӀума дац, хьалаваьлла, ден тоха волу шу те, я хӀун дан волу шу те олий ма хетий иза, хӀунда аьлча оццул бегӀделла кху чуьра хьал, оццул цундела бохуш ду шуна хӀара вежарий, нийса кхеталаш дац. Кху чохь хьакхара юха цхьа экран. Валлахи, хӀара камера лато ца лаьара суна, кху чохь именно и нах буьйцучу хенахь хьакхара экран запись шо нахал малал воккху дера. Делахь а, хӀара камера дӀа а лачкъийна, вай шу хӀун яхь динарг хилла, шу гучудовла а ца дехьаш бохуш, цара юха юхане и болтологи йо дера, хӀоккхул царах шек волуш воцу дера хьалатина ю аса, уьш буьйцучу хенахь, дац. Вообще, валлахи, уьш бийца, вай цхьа барт бина, вай цхьа Telegram хӀинца чохь дистан хуьлуш, иштта цхьана некъан тӀе ца довлахь, ас бакъал дӀабоху шуна, со реза ву шуна, хьае, шайн луъург хьае, ас сайга дала накъосталла дийр ду шуна, я езачун йийр а ю шуна, Дала мукъалахь, вай вовшийн дуккха а бойуш, дехьа-сехьа, ша Ӏаш волчу пачхьалкхе дацахь, массо а пачхьалкхехь вовшийн довза а дойуш, Дала мукъалахь, дикан гӀон дӀахӀитта, яхь, юьхь, къонахалла йолуш нах ду, Дала мукъалахь. Вай эцци пӀелгаш тӀехь ягаръяла йолуш йолу изза шаьц уьш, просто вай цхьа дегӀар ду, хӀокху чохь 50 стаг гулвеллачара. Валлахи, биллахи, шу чохь ладегӀар хьарам ма ду шуна. Шу чохь ара хьарам ма ду шуна. Валлахи, шу чохь Ӏадер ма ду цара лелош дерг. Боккъалла Делан дашца цаьрга забар яьнна, я цара хӀун дуьйцу хьажа аьлла, я цхьанна агӀор, валлахи, кхоьру со Аллахаха цаьрга ладогӀа. Валлахи, сайн Дала сайн сразу цхьа наказание ян ма кхоьру со. ХӀунда аьлча кхерийша боккъалла, ма дилийша царна оцу чу, ма дилийша цаьрга ла, церан видеошка ма дилийша, я цхьа хӀума ма дайша, церан пӀелгаш тӀе вагар вал волуш волу стаг чу чохь хиларх царна уже подарок ма ца йоьжнехь, кхунах кхин пайда бала ма ца болабеллинехь, царна шайн меттиг хуур яра боккъалла. Валлахи, хьарам ма ду чу чохь ара. Валлахи, хьарам ма ду чу чохь ара. Ма е цаьрца чу чу, ма дила диспуташ, ма е, я цаьрца къийса ма ло, тахана хьажа хьо къовсавелла волу стаг ву, хьайна Аллахьна, пайхамарна, алейхиссалату вассалам, тӀе сий тӀе кхийча, цунца охьахиъна, цунца царна къамел а муха дийр ду дац. Цара и дой ма хаьа вайна, и царна дезарг ду шуна. Цара хьоьца къовса а ло, я хьоьгара цхьа хӀума дохку, и запись йой, и хада йой, царна чу а кхуссий, цунах юха просмотраш гулъеш, дӀалелуш, кхетий шу. Царна и ду дезарг. Царна шайца къийсабаларш ду дезарг. ХӀунда аьлча имам Ахьмада аьлла моьтту шу со реза, со нийса вац, нийса вара аш, я имам Малик ву, муьлхарг ву ца хаьа суна. Шийлиге, цо аьлла боху иза. Хьекъал долуш болу нах царний ша къовсавелча даима туьйлина ша, хьекъал доцуш болу нах царний ша къовсавала волавелча цкъа а тоьлла вац ша, аьлла. ХӀунда аьлча шайн харцонна тӀера юхабовлуш боцуш болу нах бу уьш. ТӀаккха хьо цаьрца тола а тоьлла, хьан ца вало хьо, хӀунда аьлча оцу шайн харцонна тӀера юха ца бовлуш, хьан бакъо гучуяьлча. Цундела и нах бу уьш, кхетий шу, уьш Ӏадбита безаш нах бу, валлахи, биллахи вац уьш. Хьоьгий, соьгий цхьанна тӀе вала волур волуш, хӀа, бехк ма билахь, хӀунда аьлча уьш цхьа кхета лууш адамаш делахьарий, тӀаккха цхьа хӀума дала далора вай. Валлахи, бац уьш кхета лууш. Иза шена дуьхьал догӀий ца хаьа цунна. Ва йишана цунах ответить дина, Абдулла. Ассаламу алейкум. Мичахь Ӏар ду хьарам ваша боху? Оцу антитерроризм кӀезий юй, и жоьжахати жӀаьлеш дуй, кху чохь долуш долу динан лелуш, вай мотт буьйцуш, Ӏаш йолуш йолу, оцу буьйхамаш эфиршкахь Ӏар хьарам ду цаьрца, къийсабаларш хьарам ду цаьрца, охьахийшар хьарам ду, и ду барас хьарам дерг. Тахана царна дезарг даккхар. Хьажан, шу кху чу дойла-кх со цхьана хӀумах кхето, примерно. Со цхьана хӀуманна тӀехь галваьлла вогӀу шу. Аша хьаладовли, Абдулла олий, суна шу сан кхетам бала гӀерташ ду. Нагахь санна со кхета лууш вацахь, окху метта чохь дов даьккхина, шуьца къийсавала лууш, эцу меттиге сайн нах гулбан лууш валахь, шуьга хӀара дуьне латте вовшах кхеташ хилча, шуьга со цу тӀе вала волур вац. Сан цел яц цу тӀе ван, аша суна бух охьабиллича. ТӀаккха шуьга вала волур вуй со цу тӀе, амма со кхета гӀерташ валахь, со боккъала цхьана хӀуманах галваьлла цхьа хӀума лелош валахь, аша суна цхьа бух балича, аша деш долчу къамелех со тешал тӀевогӀур ву со. Амма и нах кхета гӀерташ бац боккъала, Делан дуьхьа бац уьш кхета гӀерташ. Аса Делаца дуй бу-кх аса, кхета гӀерташ бац уьш. ТӀаккха тысячу стаг гулвелла хӀокху дуьнен чохь хьафизаш буй уггар чӀогӀа болуш болу Ӏелим нах ахь царна чу а вахийтина, охьаховшабахь, валлахи, бац уьш кхета лаьаш. ТӀаккха вай хӀун къуьйсур ду цара царна? Вай тӀаккха цхьанна тӀе бала балур буй уьш? Хьо цхьа хаза далил далош хӀума охьадуьллу, цо хьуна пайхамарна дуьхьал цхьа харцахь дерг олу. Цаьрга ла а доьгӀуш, собар де, хӀа, хорошо, ваша а бохуш до цаьрца къамел даьжа, бусалба бу бохучара. Ваша а бохуш. ТӀаккха лайкаш ду царна дохкуш, подаркаш ю царна кхоьхьуьйтуш, зударий бу цара эгӀош берш. Валлахи, бу цара эгӀош берш зударий. Зударий личкахь ма бу уьш. Зударшца царна хаза дуьйцуш ма бу уьш. Пиро дин дуьйцуш, цхьа, иштта йолуш хьийр ву иза. Кхочу а боьлхий, цунах динах сомнениш а гӀиттош, юха уьш оцу дин чуьра арабохуш болх беш ма бу уьш. Цаьргахь ма просто вай хӀокху чохь хӀун ду хаьий шуна? Церан бен мичахь бу, уьш хьан контролировать беш бу ма аьллинехь, просто вай хӀун тӀехь мел верг а дац, цхьана дӀа а хьажийна, тӀепаза вай вух дац. И ду-кх вай галдаьлларг дуй. Вай тахана со вац вуьйр верг, со ма вац вуьйр верг. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Прянчик кхоьхьуш вац нах вац. Хьан уггар хьалха со а дац, нанас, дас, цхьа таг хир вацара те, делахь цхьа пайдехь хир вацара те, шен уггар хьалха шен пайдехь хир вацара те, цул тӀаьхьа вай къоман пайдехь волуш кӀант хир вацара те, аьлла, кхин а вон кӀант ша, кхин а вуш волу йоӀ елахь, кӀант валахь дац. Амма и дальше шен хьекъал чу а веана, шен выбор йолуш дӀаволавелча, и галвалар цуьнан бехк бу моьттуш вац со. Аллаху аӀлам. Аьлчун тӀе, тахана оцу нахах церан оцу нехан болчарах цхьаьний да, ваша, шича, мехча вистхуьлуш хезний вайн оккхаза чохьа, я хаза ван а йиллина камера видео яьккхина, и таг тхох вац, тхо цунах дац, и таг тхуна иштта бале ваьлла ву, и таг оха каравахахь, цунна дан дезарг дийр долуш ду, боккъалла бакъдолуш и таг бахьанехь тхо юьхьӀаьржа ду бохуш, цхьаммо видео йиний, соьга хаьттича, ас бакъдерг эр ду, церан да а бехке ву, церан вежарий а бехке бу, шичой а бехке бу, мехчой а бехке бу, цу хӀуманна бала а хилла, хӀара эфире а бойла, боккъалла шайн цхьа гулбелла, хӀара нах, хӀара таг, хӀара ву шуна, хӀара эццахь ву шуна, хӀара оха, боккъалла тхо тхокху тагана тӀаьхьадойла ду шуна аьлла, вистхила везаш ма ву адам. Тахана сан ваша, хьажа, сан ване, сан ваша хӀокху дуьненна бале а ваьлла, шун бале а ваьлла, тахана хьех марах бетах а ваьлла, дин луьйш, пайхамар луьйш хилча, хьайн кхоьллинчу Делан дуьхьа аьлла, со сайн Мерседес хохкуш, сайн болх некъ лелабеш, сайн бала боцуш, со Ӏийча, сан бехк муха бац иза? Дика ду, Абдулла, аса реза ду, хьажа. Франция Ӏаш волуш, Франция Ӏаш волуш, хьо вуц совершенно карзах лелаш, хьо меттигехь Ӏаш волуш, со сайн гӀуллакх деш лелаш ву, кхетий хьо. Может быть, суна ца хаьа, я мегаш ду царна цара лелош дерг. Абдулла, Абдулла. Абдулла, баьхкина бела, Азимут, со сиха волу, минотехь, минотехь волу со, хьажал, бисмилла. Вай боху, Абдуллас боху, нийса ду. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Ну, ас боху, ду хаьа шуна, вежарий, ас боху, Абдулла реза хила соьца, вай дин, вай нохчийн дин, да, вот, не, нана, да, хьахдар дарий вай динца, вай Ӏадатца догӀуш дац. Амма цул тӀаьхьа Абдуллас тӀетоьхнарг дарий, цунна со а реза ву. Андух сий тӀе кхийдара вайгахь догӀуш дац, бисмилла, вистхила. Со динехь мегаш дац, боьха хӀума. Абдулла, по-любому, церан цӀахь болчарна уьш вайн махка балха нагахь санна. Хаьа хьуна цара лелош дерг. Но, возможно, Ӏедал беллалаш керта а бахана, аша Ӏад Ӏе ма аллаш, иштта тхуна боху берш бу уьш, аьлча уьш Ӏад Ӏе бу, кхетий хьо ма ца ховш. Ну, иза ду дац цхьа а вайн. А вуьш, да, паччахь ву, паччахь ву, махка паччахь ву, я, тӀаккха цӀернаш охьахиъна бу хьоьга, цара извинени юхийта цара. А пайхамар хӀума аьлчи, Аллах хӀума аьлчи цара, цаьрга хӀума олуш дац, кхетий хьо? Олуьйтуш дац, цара извинениш юхийча яц. И значит, иза общая политика ю, Россия массо а мехь дуьнен дӀайоьдуш, кхетий хьо? Ас боху, кхин хӀун дара, до 2018 годехь, и цхьа дозанехь цхьа хӀума дира цара, гӀалгӀашций цхьа доза, территори хьайоккху бохуш. Ас Ӏедалехь болчара. Иза хенахь хӀокху интернет чохь цхьа комментарий язъеш бара гӀалгӀашна дуьхьал, юха цернаш вайна дуьхьал. Иштта и болу, и хӀара болу провокаторш бара шуна, иза хенахь и комментарий язъеш, и нах карзах бохуш, и вайна юххе и безам баккхар чӀагӀдахьаш дац, безам ца хилар. Иза хенахь бара шуна, и нах болх беш, и интернет чохь. Аса иштта осторожно хила веза, иза интернет чохь яздеш хӀуманах цхьа кӀорггера теша а тешаш, хӀума дан ца деза, и чохь кто угодно шен угу дуьйцуш Ӏаш ву, кхетий хьо. Дукхахьолахь Ӏедало кечбен белло бу шен ахча луш дац. Уьш антитеррор боху дукха ахча а делла Ӏаш чохь. Уьш просто так бац хьуна чохь, рисковать деш. Дер бац, дер бац, дер бац. Вайн хууш ваша аьлча, буха яздинарш буй, и комментарий дӀаяйарий бен ара ма бала. ХӀунда аьлча царна чӀогӀа новкъа долуш хӀума ду хьуна. Нохчал ма дуьйций цара, нохчал дуьйцу цара. Делла даш аьлла, вай цӀахь лартӀахь ламаз а деш воцуш, нах а хуьлура-кх вай цхьана хенахь 90-й годашкахь эр ду-кх вай, тахана лартӀахь деш, ца деш, доькъуш дийр дуй, иштта болуш хенахь, АллахӀора вовшийн сий тӀе кхийдар лардина ма ду, валлахӀи, дац цаьргахь нохчалла а. Нохчалла, хьажа, вай ду хӀокху сий тӀе ма кхийда, церан сий нанна тӀе, нена а, да а ма хьехаве, сий тӀе кхийдар дика дац бохуш Ӏаш ду, хӀорш нохчалла юьйцуш бу, динца ма хилийта уьш. Нохчалла цара дуьйцуш делахь, нохчаллаца сий тӀе кхийдар дац. Сий тӀе кхийдар ду, боккъалла а бакъдолуш, цхьа хӀума дегӀан неӀарга вогӀий, юьхь-дуьхьал дӀа а гӀуттий деш ду къамел. Ас хӀун боху, валлахӀи, вац со кху чохь сий тӀе кхийдар волуш, сайн сий тӀе хьакхийча. ХӀунда аьлча ас АллахӀе дӀаделла, и сайна доьхур ду АллахӀе, сайн дуьхьал нисвалийта. И всё. Цигахь хьовсур ду вай. АллахӀ Дала бийр бу бекхам. Цундела хӀокху чу хьа а йогӀий, эцу кӀел яздарий бен уьш пайда яц. Цундела просто дӀае комментарий. А так шайн эцу меттиге чу хьа шайн дог эцаш ладуьйгӀуш бита мегар ду хьуна. Ваша, баьхкина белла, хьан цӀе муха ю, эр дарий ахь, ваша? Ахьмад. Ахьмад, Ахьмад, Дала дукха вахавойла. Ахьмад, хӀокху наха, Ӏабдулла, хьажа, аьлча хьалха гӀаьрца, оцу цӀе. Зелим аьлларг ва, и юха со бан, и КБВ аьлла ваьззинарг, и тагга кху чу ткъозза яйтан цо, са ваша, оцу чу сунца хьоьга хӀун ала деза, салам луш, оцу хӀума деш ца хилча, тхуна мила хӀума ца хаьа, мила вовзийтан салам луш, бусал вокху чохь уже оцу тӀе ма даьллий яра, хьалаваьллий цех тхуна сий тӀе кхийдан, ва вусса вусса ма ца хаьий тхуна. Ахьа ма кхоьхьуьйту, ахьа просто хьо мила ву ахьа хаийтча атта хир дара тхуна. Салам делла, я салам луш ву хьо, я салам далар дезаш ву ца ду. Амма, хьажал, хӀо, Ахьмад, Дела реза хуьлда хьуна. Хьо Европе вуй, Ахьмад? Вон, Европе вон. Вуй хьо, гӀийла шу, Ахьмад, Субара хаьа, вай иштта вовшах кхеча, да, мо дистхуьлуш Ӏийр ду тхуна, хьо санна болу дац, тхол баккха воккхалчух тера ду хьо волчунаха, мел воккхалчух тера ду хьо, тхол вуй, Ахьмад? Во, во, во. Вуй, алхьамдулиллахӀ, хьо иштта дика кхетам болуш волуш, тӀаккха вайна хьажал, кху чохь нохчийн Ӏадат дойуш волу, дика дойуш волу историк вац, иза а везар ву шуна тхуна, дин дика, дин дойуш вуй, хьадис дойуш, я бух балош, далил далош волу вай вежарий ву, уьш а безар бу шуна тхуна дуй, шу бисмилла, Делан дуьхьа, хьажал, вай цхьаьний зенаш тӀе гӀерташ дац, шуна цхьаьний, цхьана хӀума тоха гӀерташ дац, хӀума дан гӀерташ дац шу вай. Вай боху ду, эца вовшах кхетта, эца жала дуьхьа тара ву вай, всё. Всё, Абдулла, юха тӀаьхьо дистхир ду вай, хьажал. БӀаьргаш хи деттар ду царна. Абдулла, хьажал. Просто дистхир ду вай кху чохь дац, кхин хӀума дац, Абдулла. Юха цхьа ойла йина, цхьа дистхир дара вай тӀаьхьо дуй, кхин хӀума ма дийцахь дац. Просто вай жала дуьхьа тара ю. Дерг дуй, кху чохь вовшах кхетта иштта цхьа общий жала дуьхьа ти. Аса хьалаваккха хьан дела, хьан сразу дӀаваккха веза, сразу ваккха, хьалаваккха. Вац, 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 вац. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Важам вац. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абдулла, хӀун деш со, вежарий, хӀун деш со? Далла бу хастам, зумца. Со вац, валла. Важа варх цхьа КБ вогӀу нятинаг аьлла варх, короче. Кхинаг. Со мой дагвеано со. Дагвеа, суна йовза масала хан ял чу ваьлла, хьо мила ву ца хууш, хьаш ма ву, хьан сурт ма хийцан хилча. Вообще хьо ца вовзар суна. Бехк ма билла. ХӀун ду цигахь, хӀун деш ву, муха ву? Алхьамдулиллах, цхьа хӀума деш ву, духча чо. Вай хьалха а дешор делахь, ваша, аса хьаьгица олу аса хьан цӀе ца йоккхучо. ХӀун ю хӀара, я, чо вай хьалха дийцар, цхьа мел истори йолуш стаг волуш, динах кхетам берг волуш, кху чохь вай кӀиран цӀа шозза латош йолуш, дист хуьлуш долуш, и хӀума дича дика дара. И дист хиларал совнаха вай дӀаяздеш долуш, и дӀаяздинарг чу кхуссуш долуш, оцу ладугӀур долуш, цхьа ца кхетам болуш, цхьа дӀа ца кхоччарна, дӀа а кхочур долуш, цу наха Ӏеха ма дайта аьлла дуй, иштта цхьа болх хила безаш бу кху тӀехь беш берг. Вай и болх ца бича, цунах гӀуллакх хир дац. Тахана экран запись ян еза, экран запись еш, цхьа хьан йоккхуш волуш, шен охьа чу юьллуш волуш, шен отдельно йина цхьа шен цӀарца TikTok йолуш, цига чу кхуьйсуш йолуш, цига чу распространять еш йолуш. Вай и хӀума деш ца хилча, цара болх беш бу, вай хӀума деш дац. Цара экран запись йой, кхин йой, хада йой, хеда йой, кеч йой, тӀе музыка хӀоттайой, хӀу хӀоттайой, я ИИ олуш цхьана программе кеч йой, тӀе ца болх хьан беш бу уьш. А вай а цхьа вовшах кхеттачул тӀаьхьа, вай эфир йинчул тӀаьхьа, эфир дӀа а язъеш, эфир юха хада еш, чу а кхуьйсуш, мичахь хӀун ду, ца болх дог дан деза, хӀума дан деза. ТӀаккха и цхьа жимал оцу чохь TikTok чу хьоьжуш, дӀалуьйш, хьалуьйш, тӀе ма кхочий, тӀаккха ла а ду, нисло, тӀаккха цара эгӀавелларг, чу волург, ца волург, Делахь олий, цхьана хӀуманна тӀе а нисло, юха волу ладугӀу. И дийр долуш дацахь вай хьалха санна къамел дина, вара дуьсур долуш делахь, иштта дита деза. Дуьсур долуш дацахь, боккъала, цхьа дан деза. Аса дӀабоху, со реза ву шуна, со миччахь чу вала везачиг, хьан вала везачиг. ХӀара кӀант ву хьалавала гӀерташ хилла, цхьа пустой аккаунтан дора суна, ца хаьа, ас тӀе таӀийкхар, хьала ваьккхина. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Маршалла. Деш ду вежарий, массо а могуш-мегаш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, Аллахьан бу хастам, Делан хетам. Аллах дигахь. Амин. Вежарий, и цхьа хӀума хала лууш вара со, валлахь, аса нагахь тӀаьхьакхиа. И цхьаъ Австрера ву, иза и никъара хӀума бохуш вай. И вуьйш, и цхьаъ Вильнюсе боху со. Къаьстина Австрениг, и Виндеттов Германера ву шуна. Вуй? Вон. ХӀинца суна хаа лууш дерг, уьш мичара бу, хӀун ду, мила ду царна, церан адрес, царна тӀекхача меттиг безара хьуна. Йо, цхьа ма айтан соьга хьайн, хӀора цунах дийца йиш йолуш йолу цӀе ала йиш йолуш юй хьан? Сан цӀе йий? ЦӀе ма алийтан, йитан цунна. Уьш дац, хьажал, уьш дац, йо, тӀаьхьо хӀора цунах кху чохь, хьажал, вай цхьа низам бу кху чохь, хӀинца данный момент вай бан гӀерташ дерг, кху чохь пока жалобаш бай хӀума деш дац, тӀаьхьо цхьа группа и дистхир ду вай диг дуй, со кху чохь хӀума ца дуьйцу вай диг дуй. Веза шуна, вежарий. А бохучун хеташ ду вай, Бено, а бохучун хеташ ду вай, иштта. Вендеттан, хезна ца лош, Вендеттан тӀаьхьа девлла дукха болх бина цунна тӀехь. Цо шен адрес хьакхуссуш, мичара кхоьссина хаьа шуна, кхуза. Нийса Ӏедал хьалха. Шен точкаш хьакхуьйсу цо. Цо шен вон меттиг бар дара. О, цу тхан ас валлахӀи боху. Массо а кхуза хьахетара. Шен точка хьакхоьссина цо меттиг хьадуьйла бохуш. Цо Ӏедал хьалхара хьакхуьйсуш ду. Цо никогда шен меттиг хоуьйтур дац, уьш хаийта нах яц. Цара бахьа ца деза ма хьакхосса, кхосса, кхуссар йоцу вайн хууш дуй, эрна лишний дийца уьш ма дац иза. Уьш кара а ца бо, уьш цхьана метта Ӏаш бац уьш. Вежарий. Ас хӀун бохура, бехк ма биллаш. Ас хӀун бохура аьлча, церан йоьсибат, ас нигахочунна йоьсибат гуш ю, и цӀа гича шолгӀа вевзар волуш. Вендетти сурта долуш ду-кх вайга? Ду дуй? Ду. Дера ду сурта. И цхьаъ ву, и Пармат бохург, и Вендетта. Цхьаъ вац. Уьш йоккха бригада, уьш ваша. Парматан тӀе кхуссуш ву кхуьнан Вендетта. Уьш яккха бригада чу. Цара царна Амина а ю шуна. Мичара ю цара, Бельгия, мичара. Германия, Германия. Иза ю шуна, цу Парматан тӀе кхуьйчу, и хӀумаш ду. Иза тера мер цунна. ХӀинца хӀун ду хаьа шуна, вежарий, хӀинца и хӀун ду хаьа шуна, цхьамма аьлла, валлахӀи. Просто цхьаммо аьлла, шолгӀачун чара, иза массаьршинна луучу дуьйцу. Косяк везан, дукха йолчу цхьа накъост вара вахе, пайхамаре сий тӀе кхуьйчу. Ас и накъост цхьанна и цуьнан эфире хьалаволуш а вац, айса со волчу метте хьалавоуьйтуш вац и накъост. А дӀахаьдча, и цомгуш вуй, Ӏовдал вуй, хӀара ду аьлла, дӀаваккха. Ӏовдал вац. А вуьйцург вуй ван? Велха а йош, эшар йош, ву кхин. Кхетий? Вежарий, да, вежарий, цхьа хӀума дича. Хьан вистхилийтийша, вистхилийтийша, ваша вистхилийтийша, вистхила ваша. Цхьа хӀума дича, и Вендетта батт, и сурт цхьа жима нахала даьхчи, хӀинца и со волчу меттехь, со тӀе суна гина вевзаш стаг валахь, со тӀе кхочуш. Дела, ма дукха меттиге чохь чу кхоьссина ву иза. Цхьацца телеграмаш чу массо а меттигехь чу кхиссина ву-кх, дела ву-кх. Иза Сайхан, Сайхан ву яра цуьнан фамилия, я муан. Мушчеца Сайхан ю цуьнан. Информация чу кхуссу, вай цунах лаьцна да, да. Шен фамилия цхьаьна чу кхоьссина. Теркйистера цхьанхьа ву-кх. Во, цхьаьна низам бе, во, Ӏедал балгӀа бобина ву иза. Сотрудник бобина ву. Ӏедал вайна ву Европе. Вай хӀун дан деза? Вай царна дезарг ца доккхуш, царна дезарг ца доккхуш, каждый чо шен вай цхьаьна таг вала, цхьаьна саге ла а дугӀуш, шен меттиг ларуш, Аллахьан гуш ду, вай хьанал ларлуш ду. Вай цундела ас ма баххара, Telegram, оцу Telegram чохь вовшахкхеташ, дистхуьлуш, чу-чу иштта Telegram чу хьала гулделла, оцу мел долуш долчу каналашна жалобаш, чу-чохь дийца атта хир ду вайн. Гиний шуна, вовшийн хьалалатеш, дистхуьлуш, Telegram эзарза гӀолехь ю. Цундела оцу Telegram чу вежарий хӀокхуза чохь болчаьрга цхьа информаци вай дӀа а елла, цхьа видео йоккхуш, дист а хилла, вежарий, хӀокху хӀуманца бала берг, кхин берг, кхин берг, хӀокху чохь вай цхьа барт хилла, оцу чу 1000, 2000, 3000 вай хьалагулделча, вай оцу чохь цхьа голосовой, вай цхьа билгалваьккхинчо, вежарий, хӀокху каналана полностью жалобаш чу яхьийта ма аьллинехь, оцу ВиндеттегӀера, МиндеттегӀера, любой волчунна иза дӀаолу цара. Цундела вай оцу тӀе болх бан беза. Дийнахь, буса цу тӀе болх бан беза вай. Вайга цкъа цундалур дерг и ду. Дийнахь, буса и нах, церан каналаш шадолу дӀаолуьйтар. А вай цу тӀе барт ца хилахь, а вайн чу-чохь алалур ду, мила-мила ву алалур ду, мила-мила хьажа ву алалур ду, дӀадахьийта сурт дахьийталур ду, хьаяийта заг яийталур ю. Иза ду вайн коьрта дерг. Абдулла. Абдулла. Хешна? Хешна. Чохь болу вежаршка шу масага эр ду ас иза. И нах вай цӀахь йолу, шуй чекисташ. Цара кхуллера местный спецслужбашца согласовать бина хьабакийтина болх беш нах бу уьш, физически дӀабахар невозможно ду, и даже бесполезно ду уьш. Цундела просто идеологически болх болу бу царна дуьхьал. В рамках хӀокху закона бен царна дуьхьал хӀума дан йиш яц шуна, и дис ма делаш шуна. Хьоьга алийта, цунах лаьцна эр дара ас, хьажийша. Вай я каждый пачхьалкхехь цхьа представительствош хуьлу вай, я кхин а хуьлу вай, цхьа Вуй, старшини хуьлу вай, шайга хуьлу вай, хаьа иза цхьа дикан гӀон тӀебоьлхуш, хьабохуш, цхьацца хӀуманна маьждиг эца дезахь, кхин дезахь, каждый санна кхузахь долуш ду-кх. Сан цхьа хаттар ду шуьга. Тахана вай Ӏаш долу пачхьалкхашкахь муьлхха дерш вайна хаьа вай Европехь ду. Оцу европейский церан конституцица, церан законашца динана и хӀуманаш леладан йиш ца хилар, и сурташ дахка йиш ца хилар, дин тӀе кхийда йиш ца хилар, церан правилаш ю-кх цигахь. Бусалбанаш я царна, я уьш бусалбачарна кхаьрла ларош ду-кх, примерно. Оцу тӀехь болу хӀума ца ло те вайга бохург ду сайн. Нах, я или кисан аьрпа дохуш ца хилча, мас ца хуьлу те, оцу наха цхьа тӀе а бахана, Ӏедал царна хьажал, хӀара пачхьалкхехь ву шуна стаг. ХӀара пачхьалкхехь ву, хӀара динан луьйш ву. ХӀинца шу шай хӀокху пачхьалкхехь катастрофа йицъяь цхьа хӀума яккха шуна йогӀу-йогӀу. Бусалбанах тхоьга ца сецабало, цу тӀехь болу аша ца бахь, хӀара ву, хӀара ву, хӀара ву, хӀара стаг я тхуна хьало вай, вай, оха бошан кхана тӀехь сацо везача, сацо шуна стаг. Абдулла, цхьа бусалба динехь мега ца мега хьажа дан деза, а? Царна состав преступления еза, а, я ма яц, ду ца хьоьга, ду, цара преступление йинехь тӀаккха цхьаъ дийр ду. А вуьшта у нас свобода слова, аьлча бовла хӀокху Ӏедалехь даш, ду. И ду цара использовать деш, вукхара использовать дийриг именно и ма ду. Вуьшта уьш баьхьара базар кхузахь емаш лело. ХӀетте Ӏедало шайна добро йолу ца хилча, местный Ӏедалш ду. И бакъ ду, хӀу меттигаш. Азимутто нис боху, физически царна хӀума дан мегар дац, царна зезагаш дац, пакет зезагаш дац, и валлар. Хьайн далахь де бакъдигаш, хьайн далахь де делахь, ас абсолютно. Ну, хӀо вари чӀогӀа хьуна дуьхьал использовать ду вай къоман дуьхьал, бусу, бусу. Царна каждый чун по адресу почты хьайта еза. Оцу хацига ю шун полная информация оцу нахе. Ду бобин шун цу царна тӀе бех шун. Хас хьалвала. Хьалсиш, Зелим ялаг са, оца, Зелим ялаг токсика, шу шина чӀогӀа дов даьллачух те ду, оха чохь дов къаьстина меттиг бац, вай цхьа Делан дуьхьа вовшах кхетта ду, кхузахь цхьа барт хила агӀо лоьхуш а ду. Царна подарок ша хьайтина боху я, я хьайтина хила йиш ю, кхидерг дина а хила йиш ю. Но Делан шен дуьхьа хьо дохко ваьлла, юхаваьлла и Зелим, и токсик. Хьажа Ӏадуьта, и кӀант Делан шен дуьхьа хьо. Со бане хӀу крокси, со бане хӀу крокси, мичахь ву и крокси? Токсик, токсик аьлчо боху, Зелимо подаркаш кхетан боху оцарна, короче, дац, кхетанехь суна ца хаьа, дика ца кхетана. Халам деза цунна хӀинца царна кхехьийта ойла, церан ойлан тӀехь волуш хӀокхуза вайга ла а доьгӀуш, халам деза цунна, валахь. А вуьшта нисвала йиш ю, хи вахала йиш ю. Ца гина тхуна, ца гина, цхьанний тхуна гина дац цунна, хӀума ца бохуш, Делан дуьхьа Ӏаддитийша. Ца дуьйцу вай. Уьш хьа ца луьйцу вай, уьш хьа ца луьйцу вай. Цундела вай боху га оха, чохь хӀинца 65 стаг ву. Ас ма бахара телеграм йина, оцу телеграм чохь вай дистхила, цу нахана жалоб дан, цу нахана вайна вовшен хӀу дича хӀу ду, вовшен дага долуш, оцу чу историк верг, динах кхетам берг хьа а валош. Кху чохь цхьана кӀиран, шин кӀиран юкъахь делахь, цхьа билгалъяьккхина хенца дистхуьлуш долуш. Вай нохчалла делахь, вай дин делахь, дӀа а кхойкхош, дӀа а дуьйцуш, цу нахана Ӏеха ма дайта олуш, иштта цхьа болх бан беза цу тӀехь. И сан кхетам и бу, кхидӀа физически вай ма-аллара, вай цхьаьний шинний и дахьа, вай 50 стагана зе хуьлу. И царна шайна хаьа. Кхин цо шо ма-аллара, уьш не только цу Ӏаш болу пачхьалкхе. Уьш шайн договорно, короче, дехьар-сехьар массанхьа шайн оцу хӀуманна тӀехь болх бан. Уьш нисбала, хьалабохуш болу нахе эр ду вай болу царна цхьа кхета, уьш кхетабан гӀерта бохуш хьалабуьйлучара. А уьш кхета муха бо, уьш хьох кхета гӀерташ а ца хилча, я уьш кхета лууш а ца хилча? Цаьрца тӀаккха къийсам бан а буй, я цаьрга хӀун аьлла хьавеа? ХӀунда аьлча царна уьш лохуш бац нийсо. Ткъа Ӏадбита беза уьш, уьш просто нах, уьш дӀатосур болуш, цу тӀехь болх бан беза-кх вай. Нах цаьрга чубуьйлур боцуш, кху хӀун дуьйцу хьажа валлера со чу-чу? Къалат дина-кх, хьарам ду кхунна. Кхана къематдийнахь АллахӀана хьалха ваьлча хӀун ала волу? Ла а доьгӀуш, пайхамар лелуьйш, Ӏалайхиссалату вассалам, я АллахӀ, хьуна лелуьйш, ла а доьгӀуш, Ӏам Ӏийра со. Ва бусалба стаге ла а муха делур ду цаьрга? И ду-кх вай дӀабохург. Ма дийла цаьрца, царна просто церан и хӀума дӀа ма деллинехь, церан миллат егга шуна, церан ала хӀу ю, яа хӀума дӀайийла шуна. Просто и болх а дӀабийла шуна церан. Цара кхочушбеш болу лаам а, шайн спецслужбашийн лаам бу. И нах Ӏадбитина, цу тӀехь вай муха хӀун дийр дара те, къамел муха даржор дара те, эфираш муха йийр яра те, мацийча бакъ ду те, муха дистхилча бакъ ду те. Вай нахана цаьрга кхидӀа Ӏеха ца байта адам а, цу тӀе болх бан безаш ду-кх вай, и всё. Ясно. Да, да, вежарий, хьажал, хӀу Абдуллас ма бохура, бакъала дуй хӀинца хьажалахь, вай тӀехь баккхий болу вежарий чохь дукхах берш цаьрга хьекъал хийцалур дац. Иншааллах, Аллаху аӀлам. Аллах ву дика хууш верг, Деле товш верг, Дала ша нийса новкъа вохуьйтур ву. Хьажал, и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, мелла а кегий берш буй, мелла а кегий берш бу царна интересный. Царна хӀунда бу уьш интересный? Хьалха цхьаъ вара, хӀинца шиъ вара, кхоъ вара, иштта тамлуш ма бу уьш, анди бовлуш бу уьш. Анди бовлам церан далам дала, царна цхьа ницкъ лур бац цаьрца, иншааллах. Ну, шайн дагахьа тамлуш бу уьш дуй, хьажал, и цхьаъ ду. ШолгӀа момент хӀу яра, хьовсалаш. Цаьрга чу а ваьлла, ламу доьгӀур ду, пайхамар оскорблять веш хилча, Дела оскорблять веш хилча, элира Абдуллас. Во, со реза ву, хьажал. ЛадегӀа а лур дац, чувала йиш яц, хьажал. Но церан Делан мостагӀий, уьш хьекъал царна болх беш бу. Хьекъал царна болх беш бу. Цхьа эфир ю, Дела, пайхамар олу цунах, царна луьйш. ШолгӀа эфир ю, Ичкери юьйцуш, нохчалла освобождение юьйцуш. Цара муха еш ду, хьовсалаш, хьекъал дерг тӀаьхьакхойур ву шуна ас бохучун. Нохчичоь освободить дина, вай цхьа хаза маьрша Ӏаш хилча, ма дика хир дара, хьела дара, хьажахь волу цунах, вай Ӏадат, вай дин, вай муха Ӏийна нохчи хьал вовшах гӀо деш, вай иштта нохчалла, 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 они качают, качают, качают вот эту тему и закидывают оскорбление религии. Кхетий вай? Оскорбление религии закидывают. Закидушки, кхетий? Закидушки, закидушки, закидушки. Раз, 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 цхьа адаман цхьа хӀума хетийта болу, да? Да, я кхеташ боху, и цунах лаьцна вист. ЧӀогӀа нийслуш, суна чӀогӀа, суна хьо баккъалла бакъдолуш, дуьйцуш дерг и церан ма-дарра некъ бу ахьа буьйцуш берг. ХӀинца тахана хӀокху чохь хаза къамел деш цхьаъ ву церан, цхьа динах нийса кхетам боцург, кхин верг чу гулло я баккъалла цо дуьйцург цхьа. ХӀинца ас цхьа а мер ду хьоьца, цунна пример ялош. Хьалха хӀинца санна вай вовшахкхетта Ӏаш дара. Иштта цхьана вежаршца. Цхьаъ хьалаволу воккхо саг ву, около 50 шо хан йолуш ву иза. Тхоьга хьалаволий, «Ассаламу Ӏалайкум, маршалла хуьйла шуна», олий, дӀавистхуьлу, вистхуьлуш, тӀаккха цхьа нохчалла дуьйцу цо, нохчалла дуьйцу цо, тхуна, суна инзаре дика стаг тарвелла, и, машааллах, ма дика ду. Юкъа хьалаваьлла бохуш, со Ӏаш ву. Бу цхьа вешо язйош хьалаваккхий шу яхьа волу. Ас хьалаваккхий, хьалаваьккхича цо боху соьга: «Абдулла, валлахӀил Ӏазим, антитеррориг кӀорни ма ю хӀара». Ойла е, со Ӏадина цунах. Ва муха ю вукхо суна доказательство, WhatsApp тӀе бух хьабоуьйту кхара царна тӀе а тевжина, церан канал чохь кхари, кхетий, шайн Ӏаш церан TikTok чохь, Telegram чохь, массанхьа ву кхара, царна поддержка. Чу чохь кхин дуьйцуш Ӏаш ву и царна тӀе а тевжина. Кху чу хьалаваьлла, хӀинца суна даг ца до, жима хьалха ду иза, жима хьалха ду иза, короче, воккхо саг ву иза. Иштта, иза уьш а бу церан, уьш а ма аллара Ичкери. Ичкери кхара хӀун дан юьйцу вообще, Ичкери юкъахь хӀун дин дӀадаккхарчу аьрбой нах ца хиллера уьш вообще. И байракх шу дӀахӀиттош ерш. Цундела иза отводящий шу церан массо а некъа тӀехь болх беш бу уьш. Массо а агӀора. Цхьа жиммал, цхьа багахь мотт бег вац, цхьа жима Ӏаьрбо маттахь дешнаш ала хууш кхин верг ву. Иза цхьа динах, жим, цхьа кхетам бала болчарна юкъе кхуссуш ву цара, хӀара роккхаза кхуссуш ву цара. Уьш шаьш вовшийн ган баьхьаш бац. Уьш вовшийн тешаш бац. Царна вовшийн шаьш мичахь Ӏаш ду ца хаьа, я вовшийн шаьш муьлш ду ца хаьа. Болх а бакъалла муха бан безар. Сан юьртара ву, Мартантера ву, примерно, со Урус-Мартанера ву. Сан юьртара ву аьлла, суна гучудаьлла кхин. Ас сан юьртара ши чуьг, бехчуьг, цхьана мичча Ӏуьрг телефонаш хӀиттина, хьажий, хьенехе, минехе ву бохар таг. Делла даш, оцу неӀаре даха йиш ю шу, дистахир, оцу наха хӀун кхетам, хӀун ду хьажийша, и тӀаьхьакхиа йиш ю шу цу хӀуманна. Эр дара ас, со кхеташ ма вац, и нах бист хӀунда ца хуьлу, я хӀун ду, мила ду цара. ДӀахаийта, уьш бу первый цу тӀе болх бан безаш берг, я ца хаьа царна, я кхера бина уьш, я хӀун ду цигахь дерг. Просто и со, церан балхам ма, вай бича, вай тӀекхуссар бара церан балхам. Просто вай я хӀун до, царна хаа хаьа иза. Вай ошибка ю, вай дуьйцу, всё, дӀатийкъи дагӀа-дагӀа. Кхин вай дуьйцур дац. Вай дуьйцу юха дӀатуьйи дагӀа дуьйди. Вайнага вай стабильно хӀума деш дац цу тӀехь. Уьш стабильно цу тӀехь болх беш бу. Велар шу. Хьалвала гӀерташ, цхьа воккха чохь аса цхьа пустой аккаунт ду, Абдуррак. Хьовсал вежарий, цхьа низам бу вай Дала мукъ лахь дуй. Шаьш кху чу волуш верг, шаьш бусулба далахь, салам, Ӏалам далахь, чу довла, хӀоцунаха. Шайн дацахьа, шаьш бусулба дацахьа, шаьш дин дуьхьал далахьа, добрый вечер али, шайн олуш дерг ала али, шайн боьха а дуьйцур дацахьа, шайн цӀена хаза дист хир долуш далахьа, вай диспут йир ю, дист хир ду дац Дала мукъ лахь. Хьо цхьа къовсам бан лаьа шуна дуй. Ну, вай муха бийр бу хьажал, иштта камера юй, хӀара хьалалатина, хӀара камера иштта хьалалатина, иштта хьажал, оцунаха иштта гайта гойтуш, шайн юьхь юй, шайн юьхь хӀума гайта гойтуш, дист хир ду вай. Шу царна иштта цхьа левый, правый къамелаш вай дийр долуш дац, шун кху чохь дуй, шу царна интерес яц шун, шу царна дальше дуй, шу Делан мостагӀа царна дальше дай, кху чохь къамелаш дан. Вай и камера хьалатина дийр ду, шу царна къамел деш шайна дуй. Царна меттахь со, оха Абу Бакар, Джамиев вара, мила вара. Салам хӀума делла, хьо иштта вистхилча хӀора дара тхуна, хьо вала вала, хӀунда аьлча хьо кхета веза, кхеташ дика хета тхуна, хьо окху чохь болу цхьа Делан мостагӀий хьала а бовлий, тхуна тхан сий тӀе а кхойдий, цхьа галдаьлларг а олий, тӀаккха эрна цхьа дегнаш лелха а дой, дӀавоьду. Салам а делча, хӀунда аьлча салам даллуш а церан клавиатуро салам а ма ца язйойца церчо. ТӀаккха и хьачо язъеш тхайна хилча, хьалаваккха везий хӀора дара тхуна. Бакъ ду-кх, токсик ву йо. Бакъ ду-кх иза. Валлахи, биллахи бу-кх. Делан дуьхьа бу-кх. Термер боцуш бу-кх. Лицемерш. Просто термер бац-кх уьш. ТӀаьхьара заманахь лицемерш дукхар бу аьлла ду, цундела оцу заманахь бу уьш шорта. АллахӀа лардойла вай царах, Дала гена дохийла вай царах. Валлахи, тахана оцу шен динана вай дуьйцур дацара, вай уьш буьйцур бацара, уьш вай дин Ӏаддита боху цаьрга. Хьайн ваха вай, хьайн луъу дине вале, хьайн ваха хӀара дин Ӏаддити. Тхуна тхайн дийцича новкъа дацара, Ӏакъида дара тхо. Тхан дин ма ле боху, вай кхин хӀума цаьрга бохуш а дац. Я вай бала бац цаьрга, вай дӀадуьйцуш долу хӀума вай цаьрга хьовса а дог ца догӀу боху вай. ТӀаккха цунах кхета а кхетта, и ду вай дуьйцуш дерг, дезарг. Интересно вац, я со интересно вац. Царна интересно вай гуду, молодой кӀентий буй вай, нохчий, вай нохчий кӀентий бу царна интересно дерг, шу хаза Ӏаш ма ду, марша догӀу вай, юкъа АллахӀ вал ма хуьлуьйтийла уьш. Амин, амин, АллахӀ. Уьш вайна тахана, уьш вайна безахь, ца безахь, бу-кх уьш кху чохь. Вай нохчий цӀера бу уьш дуй, и къамел деш а бу уьш кху чохь тахана. Вайга далуш дерг хӀун ду тахана лаьцна дийнахь, да? Вай вовшах а хетта хаза. Хьара лар саг дуй, хӀара саг ву, хӀара вайн ца везаш саг ву, хӀара Далла бохург дуьхьал вора, тӀаккха хӀу международный законана дуьхьал вора. То есть, хьажалахь, вай цхьа международный законаш ду шуна, ну, интересно, аса чу кхуссур ду шуна. Оскорбление религии запрещено в странах, кхетий, оскорблять мегар дац. Вай дино а ма гуш дац иза, вай дино а ма гуш дац, кхечу динаш лер, пайхамар, алейхиссалам, бохург заман чохь, уьш чубоьлхучу хенахь, хийлаза, церан нахана тӀе кхечу, кхидеш, барт болчу заман чохь, вай харцонаш лелийна яц вай динехь дуй. ХӀокхара олу, Ӏарбой, арабизаци, хӀарий важий олу, олу. Арабизаци, оцу Азимутов Ахьмад боху воккхо лошу ма-аллара, вай дина нуьцкъала тӀеэцна дац вай нохчашка дуй. Вай тӀеэцна дуй, вай гӀиллакхца, гӀуллакхца догӀуш долу де, вай хаза Ӏадаташ ду, вай Ӏадаташ ма леладе ца боху вай дино дуй. Амма цхьа хӀума ду, вай Ӏадат далахь, хӀуъа далахь, дино аьлларг уггар хьалха хила дезаш ду, уггар хьалха суна ду иза дуй, Дала мукъ лахь. Уггар хьалха дерг АллахӀ Делан дош ду, цул тӀаьхьа Ӏадат мегаш далахь, дино мегаш далахь, вай Ӏадат ма леладе ца боху цхьаьннига. Но цигахь тонкий моменташ ю дуй, уьш а вай юьйцур ю, окху чохь дика дин хууш болчара, цундела боху ас дика дина, дика истори хууш болу вежарий беза вайн. Ахьмад бохург дика кхой да, вай кхеташ воккха ву дац. ТӀаккха вай бохуш дерг хӀун ду, вай царна безаш берш кегий нах бу, Абдулла, царна безаш берш кегий нах бу. Уьш хьаъ ийза беш, цаьрга хӀумаш юьйцуш, эфираш йойуш дац, шайн юьхь гойтуш ю, царна вообще чӀогӀа интересно хӀун дац. Вай бохуш дерг, царна хотя бы минимально вай тахана далуш дерг хӀун ду. Делан дуьхьа боху ас шуьга, Делан дуьхьа боху. Цунна хотя бы жалоба кхоссар ду-кх вай, и аккаунт церан блокировать дийр ду-кх вай дуй. Иштта цхьа церан информаци чу кхуш, церан аккаунт блокировать деш, и болх бийр бу-кх вай пока дац. Ахьмад, хьуна хӀун аьлла хета, вистхила? Амма бохург хьалха дуй иштта. Аса именно вай къоман тӀаьхьабовларийн аса заметник хӀун ду, оцу суьйлашна оццул тӀаьхьабовла бац уьш, цаьрга дин охьатасийта дуй. Именно нохчашка дин охьатасийта тӀаьхьабовла бу уьш, хьаьжча. И хӀунда ду хаьий шуна, вай Нохчийчу баха дагахьа, до Америкера, Израилера жуьгтий бу охьахьийша дагахь дуй, шайн баха. А царна бухахьа цхьа Делах тешаш, цхьа чӀогӀа ислам дин чохь къам ца оьшу царна Нохчийчохь, хиирий шу? Цхьа минимально цхьа динций болуш цхьа светский нах, и чохь бахарчу къахьоьгуш бу уьш шайна. ХӀунда аьлча бусулба нах юкъахь жуьгтичунна даимна хала хуьлу, кхетий хьо? Цундела царна цхьа ду христианаш муха бу, цхьа царна тӀехь хӀуъу лело мегаш. ХӀуъу цхьа, царна тӀехь мел йолу сок схьаяккха йиш йолуш, шайн цхьа бацо нах, шайн цхьа баа нах беза царна, кхетий хьо, тӀаккха. Бусулба. Да, и ду и царна деза, да, Нохчийчоь цара просто так таеш ма яц тахана, нохчийн къоман таеш ма яц цара. Шайна керста нах чубало таеш ю и цара шортта вай махка кхийза, охьахийжийта. Цундела вай дин дӀадаккха деш арабевлла бу, уьш цӀахь цара болх бийр бу хьала вац хьан кхечу агӀор. Кхузахь иштта прямо юьхь-дуьхьал беш бу цара болх. Кхузахь это условия им так позволяют. А цӀахь иштта хӀума дийца йиш яц, но цӀахь хьо динах ара вац, амма оцу цӀахь ду цара лелош хьажаш дуй, хьуна дин дуьйцуш. Иштта цундела вай къам массо а агӀор цхьа прессовать деш ду цара дуьйцу, хьо дин чуьра аре вац бохуш дац хьо. Цундела ни в коем случае дин дӀахьийза мегар дац именно нохчаш дуй. Нохчашкахь уггар нохчаш набайна дин товш дац цхьанне оццул дуй, на самом деле, вай санна лелош цхьа кхин цхьа а вац. Хьо кхечанхьа хьаьжча, шортик шоьха хакаро боху цхьа еха меш хуьлу цхьа, муха лело наха дин дуй, кхечу къаьмнаш. А нохчаша лело ма деза леладора, просто вайна тӀехь хӀара эксперимент чух еш дуй, хӀу тӀаьхьара бен 200 шар чохь дац, хӀара динах даха дац. Цундела и просто къамелаш хотя бы вай кхин хӀума де дац, хӀара къамелаш дан деза хотя бы дуй. Суна вай хӀума де дац. Вовшахкхетча эфираш, хӀинца цара муха йо запись дӀасайоккхий до, тӀаккха эфир нахана йовзийта къамел дӀасайдолу, тӀаккха кхета хӀинца цхьа жима галвала гӀертарг ладоьгӀча кхета юхаволу. Цундела оцу тӀехь Telegram чохь иштта цхьа динах кхетам болуш, вай истори йовзуш волу стага чу чохь вист а хуьлуьйтуш, и запись вай кху чу вай массара шен-шен чу кхуссуш хьажа, вай массара шен-шен канал чу кхоьссича, и мел волчун почти хези кху чохь. Ас цхьаммо чу кхоьссича, суна са болчарна хеза, хьан болчарна хеза, вукхарна хеза, ахь чу кхуссу вай. Оцу Telegram чохь вай истори, дин, иза иштта нахана вай дӀадовзуьйтуш хилча, царна Ӏехабаха атта хир дацара иштта. А вай болх дуьхьал бан а бац беш царна. Ас ма-баххара, о болу некъ буй, и некъ бац царна дуьхьал болх бац. ТӀаккха дукхо болу хьехамаш бала кхин берг YouTube чохь бу, хӀинца YouTube чохь а бу, ша верг TikTok чу ваьлла, Европе верг. ТӀаккха оцу TikTok чохь дӀасайдолуш дац лар, цхьа хӀума, цхьа хаттар, жоп динехь долу им ду. А вуьшта долу хӀума, уьш тӀаккха царна лаахь а ца лаахь а, меркӀал нисло царна дӀалуьсташ, хӀокхара дуьйцург-м со ма ву олий, ладогӀа интерес хуьлу, кхетало, кхета цунах тӀаккха. И хӀума вай ца дича, и уггар гӀолехь долу хӀума ду иза. Я хета суна, Аллаху аӀлам. Абдулла Абу хӀинца, соьга хаьттича, шу мел а цхьа аудитори егуй аша, цхьа TikTok чу кхоссийш ма ю шу, шайн страница тӀе йо, дӀасаяржа, цхьа видео яьккхина, цхьа Telegram канал Ӏама бахар хьаийна. И ссылка прикрепить йина, иштта метте чу, вай чу гулуш ду аьлла, аша дӀасахьаьччи, масала, Абу Къатада ву, дин девзаш вай, цхьа ваша ву оха чохь. Йоха, Абдурахман, ну, Абу Билал, ву, кхин ву, кхин ву, шорта вежарий бу, историк. Абу Билал дика болх беш ву, алхьамдулиллах, бехк ма билла царна дуьхьал оцу Абу Билалин цхьа дистахила Абу Билалица цхьа эфирин оцу Абу Билалин накъостий хилча, вот, Абу Билалс беш болу болх чӀогӀа болх бу, вот, и чӀогӀа дика дагавайтара, хьай цкъа шозза коьрте а веана, иштта цхьа къамел хьалха даьлла. Юкъавелара со оцу Абу Билале царний цхьа дагадойла, охьаховшийна Абу Билале царний цо хӀинца дӀакхоьхьуш болчу некъана, вай кхидӀа тхо иштта накъостий хилла вай хӀун до кхунах аьлла, иштта цхьа хӀума дича дара те? Суна вайза Абу Билал, цхьа хӀума дича гӀолехь, вот чӀогӀа дика хӀума даьккхина. Цундела кхин цхьа ваша ву Къатада бохуш, динца чӀогӀа дика ву и кӀант, дика дин девза цунна, дика хьадис а хаьа цунна, чӀогӀа къамел доцуш. И цундела и цхьа видео яьккхина аша, чохь вай дӀасакхуьссур яра иза, вайн бевзачаьрга, сайн бевзачаьрга ас кхуссур яра иза, иштта цхьа Telegram ссылка прикрепить йина, вежарий, иштта метта Telegram чохь вай чугулделча аьлла ду, иштта динца, иштта цхьа хӀума дийр дара-кх вай аьлла дуй. Суна хьахетарехь, ма баххара, иштта адам чугулур дара, иза дуьххьара Telegram хьаелла еза. Ахьмадс бохучун тӀетадеш эр дара ас, ас наха эфиршкахь, ас Абу Билалс бира цунна тидам, аса бира цунна тидам, жуьгти бу церца чохь хевшина Ӏаш, иза Стелла, Леон, цхьа масех ву-кх уьш цигахь. Даимана цара ларбеш бу и нах, царна тӀе а туьйсуш хуьлий. Юха ас комментарийшкахь яздеш, цхьаммо яздина цхьа жуьгтичо, иштта чӀогӀа Нохчийчохь квартира если ашин, валя ашин. Ас Ахьмадс бохучун тӀетадеш боху ас. Бухахь, сайн юкъара цхьаъ ву и, хӀинца ник дага ца йогӀу суна, цо бахара, ну, ша хуьлуьйтур ю хьуна меттиг, Нохчийчу хьала мегар ду, хьо санна берш тхуна беза аьлла. И Ӏалашо церан ю аьлла хеташ со ву иштта, Ахьмадс ма-баххара, и меттиг и шайн кечъеш. Ма бу уьш массо а метте шайн хӀу таса лууш, бажа лууш. Иштта дукха Алла реза хуьлда, вежарий, иштта. Дика ойла ю шу, аша лелош чунна ладогӀа. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, нохчо. Вайн лазам аьлла, хьан дешо аьлла со ва, вайн лазам аьлла, ас хӀинца телеграмера хӀинцачул цхьа кхо бутт хьалха иштта къамел хилла, и дийр ду аьлла, цхьа мукъе ца йича, сайн тӀаьхьа ваьлла, сайн хаа ца хаа, дӀа кегабина, и группа йинера ас, вайн лазам аьлла. Цхьа вайн лазам боху, цхьа вай общий болу лазам буй, иштта цхьа ойла йина, и гӀолехь ю-кх цуьнан цӀе, вайн лазам аьлла, йинера ас цуьнан цӀе. ХӀунда аьлча хӀара берриг вай лазам бу-кх хӀара, дац, цунах тиллинера ас. Оцу чу аса юха и чубойр бацар те аьлла, со цхьа дӀахьаьжар, чу-чу цхьа болам бойлар, иштта цхьа хӀума хилар цунах, кхин цхьа продолжение ца йира-кх соьца цунах, цхьаммо ас, цхьаммо дӀагӀертор цунах, ма гӀуккха ца хилар. Ас хӀинца хӀокху чу кхоьссина шуна, суна подписанный делахь, я шуна цхьаволчунна со дуьхьал гуш хир ву. Ас хӀокху чу йоккха а йоккхуш видеош ю-кх сан чу долчу гулишна чу кхиссина. Царна йина ю, вуьшта йина ю, оцу батл чу царна йина ю, хӀокху чуьра оцу пайда боцучу ма лаьцна йина ю, оцу хьолах а ца хуьлу. Рамзанан го хир ю уьш, ас сих-сиха видео чу кхуьссуш иштта лаьтташ яра сан. Суна сайн мичара бойла-м ца хаьа, цхьа 25 эзар ву, 25 тысяч подписчик ву сан чу чохь, уьш муьлш бу я мичара бойла, уьш сайн оццул хӀунда хилла хууш а вац со, бакъдерг дезахь. Со-м ала гӀертарг вайга далур долуш хӀума ду я аьлла волу со. Ас и телеграмма йинера, и лелахочуьнга дӀа а елла, цо дальше продолжение еш цу тӀехь оцу Абу Билал Охойсон Абу Билал, ахьа дика видео йоккхура церан къамелан дуьхьале кад деш, хаза дӀасайовлуш ю асан даима сайн оцу чохь репост деш, кхидеш хӀума до цунна. А вуьшта вай Telegram чохь деш долу хӀума кху чу а кхуьссуш, хьала ахьа а кхоьссуш, юьлчу а кхоьссуш, юьлчу а кхоьссуш, вай цхьана 40 саго и чу кхоьссича, мел дукха адаман гур ю иза. Царах лаьцна тӀаккха делахь, жимма цунах тилвала гӀерташ со валахь, Россия тӀе нисвелча, ас ладогӀор ду, вала юхавер ву. И вайн АллахӀ дуьхьа вайн пайда бу иза. Вайн делча а даже вайн хьабогӀур болуш пайда бу. Цундела вай цу тӀе болх бой, валлахӀи, со реза ву шуна, вежарий, валлахӀи, ас сан номер лур ю шуна, WhatsApp лур ю шуна, Абдулла, хӀара оьшу хӀокху чу хьалату еза, хӀокху чу вистхила веза, и дан деза, важа дан деза аьлла, и хӀума соьга далур ду шуна, муьлха долу хӀума. Цундела вай цу чу цхьа барт хилларг дийр ду вай, баккхийчара бохург, вай ма-аллара, истори йойза, кхиерг чу-чу а волуш, и лун дича со реза ву-кх, вежарий. Цхьа шеко яц-кх цу тӀехь. Нийса боху, нийса боху, Абдулла, хьо веллехь хьан вистхир вара со хьовсалаш. ХӀокхунах хьо Абдуллас шен къамелехь билгал ма дара, и ду аса, аса а чу кхоьссуш, Абдуллас а чу кхоьссуш, кхунах йоккха аудитори, машааллахӀ, хьажалахь. Са оха TikTok чохь ю, тӀаккха YouTube чохь хьовсуш нах хуьлу соьгахь дац, кхечахь, аса юкъ вай каналаш дуй. Хьажалахь, хӀинца, допустим, Абдуллас дина къамел, видео сохранить йолуш ю, кхунна ю, Абдулла, а видео сохранить йолуш ву, чу ю. И сохранить йина, вай аса канал чу кхоьссуш, вай массара канал чу кхоьссича, вайга йоккха аудитори дӀалаьцна вай, хьажалахь. Йоккха аудитори дӀалаьцна вай. Хьажалахь, делахь, хӀара къонах мила ву те, хӀокхара хӀун дуьйцу те, сабане хӀокху хьава ма веза со аьлла, вай иштта хьаозийча, вай деш долу къамел дуй, уже цунах кхетар вара, хьажалахь. Вай хӀун дан мегар дара? Цхьана дийнахь, примерно, вай хьадис дуьйцур дара, вай цхьа де билгал даьккхина. Цхьана дийнахь вай дин дуьйцур дара, пайхамар сират дуьйцур яра, тӀаккха вукху дийнахь нохчалла Ӏадат вай гӀиллакх гӀуллакх дуй, вай нохчашна, вай кегийчарна, билгал хӀун олу цунах, вай шен галвала гӀерташ вац, иза дин тӀе вало, и пайда хир бара, уггар хьалха суна а пайда хир бара, вайна а карла а дер дара, иза дац, вай самукъа дер дара, хьалха хилларг дуьйцу, кхин дуьйцу, самукъа долу вай нохчийн истори дуй. Иштта вайна а карла а дер дара, иза дац, цунах боккха пайда хир бара аьлла хета суна. Хьовсалаш, суна хӀинца Абу Билал аша билгал ваьккхира, цхьа шеко яц, и чӀогӀа дика болх беш волуш ву, машааллахӀ. ХӀинца вай аудитори ю, тӀаккха дуй, Абдуллах вай общий. ТӀаккха цунна шен аудитори ю, Абу Къудама, кхин шорта бу-кх вежарий кху чохь, дац, Абдуллах Франция, кхин вег шорта бу вай вежарий дуй, шорта аудитори йолуш нах. ТӀаккха иштта общий, вай цхьа барт а болуш, цхьа барт а болуш, вай хьан тӀехь барт хуьлуш бу? Хьан тӀехь барт хуьлуш бу, аьлча, ахлу сунна вал джамаӀа, Къуръан, сунна, вай нохчийн Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх. Всё. Окху юкъе цхьа хӀума кхоссийталахь, хӀинца вай гал хӀун долу хаьий шуна? ХӀинца вай Ӏаш ду кху чу. Вай галдоларг, цхьа жима нийса кхетам боцуш хуьлу вайн юкъера цхьа. И ша вай цунна огонь ло, я цунна такфир дан гӀерташ ву, вукхунна дӀавала хӀокхо и боху, хӀокхунна кхетам и бу, хӀокхунна. ХӀан-хӀа, вай пока Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба нах ду, цхьана хӀуманна гулделла ду, цхьа хӀума чекхдоккхур ду вай. И цхьа чекх ма даьккхинехь, вайн юкъахь делахь, вайн юкъахь дерг къастор ду. Амма вай вайн юкъахь дерг къасто дуьйлуш, вай вайн юкъахь уже вай леха дуьйло, ошибкаш вайгахь вовшийн йолуш йолу. Вай цига дӀадахалур дац. Вай привычка ю иза, вай вайн юкъахь ду иза. 15 стаг вовшийн гулвелла, кху чохь вистхуьлуш ву, хьуна суна хьо хӀун яа динчунна царна хьалаваьлла гира. Ӏакъидат иштта йолуш вара хьо хьалаваьлла верг. Суна оцунна Ӏакъидат иштта йолчун лайк дуьллуш гира. ХӀан-хӀа, и Ӏадитта дезар ду. И Ӏад ца дитча барт хир бац цунах. ХӀинца сан кхетам дин тӀехь кху чохь шу са чул эзарза гӀоле хила йиш йолуш буй. Ас цхьана хьехаме ла а дугӀий, боккъала а цунах цхьа нийса ду аьлла, ас цунна лайк диллинера аьлла, со юха цунна тӀе нехаш хьакхий, дӀа а ца вахна. И дуьтур ду вай. И шадерг цкъа дита а дитина, вай цхьа цель чекх ма яьккхинехь, хӀокхузахь вайна юкъахь вовшех дерг нисдала атта хир ду вайн. Пока вай хӀун деш ду, вай шадерш бусалба дуй вай, ду, цкъа а решать до вай. Вайна юкъера нийса кхетам боцуш долу ма ю нисвар ду вай, Дала мукъалахь. Вай галдолу, иштта ца дича. Юха ца вайна кхин мила веза? Компьютер тӀехь вуьшта шен дика кхетам болуш болх бен берг вац. Церан къамел дуй оцу мекхаш долуш волчун. Цунна и къамел гӀарра аьлла цо хьадича, цунна противоречи, цунна дуьхьал, цунна къамел каг деш йолу Абу Билалс муха до, иштта и хӀума дуй, вай беш болу хьехам, хьадис цо даимчунна дуьхьал вай Telegram чохь дистхуьлуш цунна ладоьгӀна хуьлу вай, цунна а Дала до вай дальше кхин а хьехам хӀума а йо. ХӀара ши вовшах а гӀоттайо, иза а распространять до вай. Цунна лож юй, цунна лож иза кхидӀа хӀума. Иштта и болх бу, компьютере йойуш, цу тӀе шен и кечъеш, кхидеш, вовшахтосуш, иза веза вайн. Вай и дой, валлахӀи, со реза ма ву шуна. Боккъалла бакъдолуш со реза ма ву, со дика хӀума ма ду. Ас бу а яздеш, тидаме лацалахь, ас дуккха хӀума тидаме лоцуш дац шуна. Абдуллах. До, жуьгтий бац, уьш хила иштта вай санна цхьана заман чохь бекъа а белла, вовшийн барт ийгӀина лелаш. Юха церан хьалхаболу молланаш ойла йина, вай къам иштта ахь хӀукхур дац, вай я вовшийн противоречи цхьаъ хила деза вай аьлла, и до, в конце 19 века вовшах кхетта, цара цхьа барт бина дуьне тӀехь цхьаъ дан деза вай аьлла дуй. Иза хен дуьйна шиъ тӀом баьккхина мировой шайн пачхьалкх йина цара. Тахана, на самом деле, оцу Израилан дуьхьал ваьлла цхьа а жуьгти вац шуна церан. Цхьа а вац шуна. Уьш бегги Израиль поддержка еш бу шуна церан ша мел волу жуьгти. До, хасийча дуьхьал бай, важа бай, хабар ши, шайги пи шуна. Уьш пачхьалкхана, иза пачхьалкх цхьаъ де дац те цара бохуш, шайн кийрахь надежда, арабовли, сионизм это туда-сюда бохуш, и байракх хьийзе чу буьйду шайн кхетӀе, и шайги се хитрость ю уьш. Цундела вай Ӏад деза тахана, вайна юкъахь дерг дуй, и цхьа разногласеш Ӏадитина, вай нохчийн къам бусалба динах, бусалба дин чохь кӀелхьардаккха, и хӀуманна ойла еза Ӏамал дуй. КӀентий, аша пурба лахь со ламаз, со пхи ламаз договор ара восу реза юха. Аса это дӀайойар со ламаз дан дезаш, ва хьуна Дела реза хуьлийла, АллахӀ реза хуьлийла. Да, диканца бекхам бойла. Дика да. Просто ас боху, вайна юкъера кегий хӀумаш вай Ӏад ца дитахь, хӀинца тахана оха борзо, примерно, Францера Ӏабдулла, суна хилла ду-кх иза. Со тахана муха саг ву, цхьа жимах стаг кхетам бацара олий, цунна я такфир деш, я и дӀатоттуш, я иза цхьа сайн хуург ца хуург, цунна тӀе цӀераш кхахка, иза дац сан. Делахь кхеташ вацахь, Дала кхетавойла иза. Делахь кхета лууш волчух тера ма ву иза. И всё, хӀунда аьлча вайна юкъахь цхьа дан гӀерташ вай хилча, конечно, тахана оха Рамзане шен агӀо цхьа хьежам хила, цхьаьнга вистхуьлуш хир вара. ХӀунда аьлча шен и бусалба хеташ, шен и боккъал дика стаг а хеташ. Ну, вац, дин чуьра араваьлла волу стаг царна вацара. Боккъала хӀокхахь волуш волу цхьа мелла, или такфираш ца дочун, цо я хӀара такфир дуй, даций, хӀокхунна и али, вукхунна важа али, хӀокхо и дин, цӀара цекхдоккху вай. Цул тӀаьхьа вайна юкъахь йолуш йолу нийсо, бакъо вахой шан дистхилла, цхьа билгалъяьккхина, далил бух хӀума балийна, тӀаккха дӀанисдо вай вайна юкъахь дерг. И ду и, цара вайна юкъе барт бохба, вайна юкъе таса ца тосуш хӀума ца дитина. Цара вайна юкъе бӀаьрг дара ца тухуш, такфир деш нах боьхкина, и даже и царах а хир бу уьш, кхетий, и такфир вайна юкъе доьллина, да, дохуш ам шен меттигаш хир ю иза, ас вообще боху ду иза. Харц, бакъ, лево, право, хьо хӀун яздинчунца вара, хьо оцу эфирехь вара, хьо Абдуллах вистхуьлуш вара, хьо хӀун яздин мувахьид царна чохь вара, хьо эццахь вара бохуш, вайна хезаш ма ду уьш хӀумаш кху чохь. Оцунах лара а луш, хӀума дан деза аьлла хета-кх суна вай, къинтӀера довла ас, дукха хӀума дийца ас иза. Нийса ду, Абдуллах, нийса ду. АллахӀ реза хуьлда, вежарий, со дӀа ара волу, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ диканца бекхам бойла массарна. Амин, амин, амин. Хьуна а бойла хьалаваьлла вистхиларна Дала диканца бекхам бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Оцу вай шен яйтан волчу хӀумо цхьаммо салам ца делла, вист а ца хилла, и хьакхийту интерес ца хаьа суна. Бехк мила шо кхахь, хӀу ди дистуш дерш. Лева, лева, минута. Рамзан, вай аьлла, вай шу реза делахь, цо чохь хезаш берш хезаш хир бу, кхана маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, Делан пурбанца царний кхин цхьа узлата йина, цхьа жиммалла вай Telegram хӀу до, или со WhatsApp елахь, со хьан WhatsApp яц, сан хьалха хилла номер йон, если что, вес сан номер елахь, ас и Telegram айсина йолу, хоуьйтур дара хьоьга, чу-чу муха волу, хӀу до, тӀаккха вай эцу меттиге дӀа а хӀоттийна, цига ахь язуш я язйича, на чего йина вай и Telegram яц, иза яза а дина, оцу чу бойр болуша, вай иза цхьа жиммал дӀай-схьай кхоьссича, цхьа жимма юха цул тӀаьхьа дистхуьлу вай. Вай тахана хӀара къамел хила, Дала мукъалахь, кхана маьркӀажа ламаз хан Европера хенахь эр ду-кх ас. Разным ниссам ло вай. Ну, цхьа исс даьллачул тӀаьхьа аса хьаллатича вай хӀинца санна кху чохь дистхуьлу, я ца хуьлу, вай дийцина муха ду, я муха дац, дальше хӀу до, хӀу ца до. Къаьстар ду-кх вайна, дистхир ду-кх вай, Дала мукъалахь. Иншаллах, хӀокху цунах хӀокху чохь мел волчо тахана дац, вай же, бакъала бохуш дац, вай цхьа барт а болуша, вай цхьа низам болуш, вай цхьа хьовсий дац, вайга дӀа далур ду шуна. Вайга далур ду, вай бакъала даггах дуй, дог лаша а долуш, вай дин вай деша а долуш, вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, веша а долуш, вай далахьа, вайга далур ду шуна. ХӀокху далур ду, вай царна жалобаш кхиссур ду, церан бан деш, бан аккаунт а елур ю дуй. Ну, цхьа хӀума ду, Абдуллах, цу чу воккхуш, шуьга хьан воккхуш, шуьга ларвала веза, хӀунда аьлча церан жӀаьлеш дац, уьш а хир ду цигахь дуй, де яц, я. Дер дуй, дер дуй, вайн чӀогӀа хьажа везар ву. Хьан воккхуш, салам Ӏалам бохуш дуй, оцунаха, хьоьца маьждиг чу вен ког когах тоьхна дац, ламаз дийр ду хьуна цара, короче, муьлхха хӀума дийр ду хьуна цара дац. Но амма бакъ ду, кхана Ӏуьйранна хьуна муьлхха ког тосур бу цара дац. Цунаха иштта болу нах хала вар юзун дац, хийла а вайн дин бу-кх уьш дац. Хьоьца цхьа дийца дуьйцу. Цац канал чохь цац хӀума лелийна, и канал хиларха билгалваьккхина пхи-ялх стаг хуьлу. Оцу пхи-ялх стаг чохь волуш шайн цхьа цӀе а туьллий, шура ю я дистхуьлуш цхьа а ду олий, цу чохь ворхӀ-бархӀ стаг хуьлу, полностью и хӀума леладеш волу, кхетий хьо. Цу царна юкъахь долу къамел кху общий чохь хууш дац. ХӀокхеран цхьа барт хуьлий бен общий чу сехьа доккхуш дац къамел. Цундела и чӀогӀа и леладан ма ас лелийна хӀума ду иза. Ну, и ша и хӀумаш, и программаш лело ца суна, ну, и хӀума, и некъ бац, иза кхеташхо аьлла, канал хила еза шу кхин цхьаъ. Оцу чохь билгалваьккхина волуш волу стаг, и муха вай процесс дӀайолаелла, муха до, хӀун до, кхин до, кхин до, вай барта, вай милгӀа, мила цхьа хӀума царна и хӀума хууш хуьлуш дац. Вай юха сехьа чу а довлий, кху чохь бан безаш болу болх Ӏабо. Иштта хуьлуш хен. Да, вайн гуш хир ду-кх вай барт муха бу, Абдулла, вай нохчийн къам мел сагатдеш ду, гуш хир ду-кх вайн, вай вежарий бу бохуш берш а, кхин берш а, тӀаккха вайна юкъахь уггар хьалха барт муха хуьлу, кхин берш дехьа-сехьа каналаш еш бу, кхин берш бу. Цхьа общий вай барт хуьлу агӀо яц, Дала мукъалахь, хир ю аьлла хета суна дац. Иштта. Иншалла, Абу Билалца вай дистхила ду, тӀаккха хьо вист а хила, цунна царна дац, цуьнца бу барт а, кхидерг а хьовса а хьовсана дац. СихӀа а ца луш жим-жим дуй вай, цхьанхьа сихӀа а дац, Дала мукъалахь, вай Дала вайна яздина йолу хан чохь вай даха деша а ду. Да, цхьацца шен, цхьацца ду, цуьнан цхьа чохь язйо, цхьаммо подаркаш кхуьйсуш, кхин кхуьйсуш аьлла язйо дац. Да, хьажалахь, хила йиш йолуш ма ду, подаркаш кхуьйсуш хила йиш йолуш ду, кхиниг деш, гӀо лелаш, харцахь лелаш хила йиш йолуш ву дац саг, вац, хьажалахь. Пайхамарс муха аьлла, алейхиссалату вассалам, хаьттина хилла-кх цуьнга, иза хьадис бух болуш дац, Абдуллах, билгалдаккха сан хезарг, дара суна лаьцна. Ва ладугӀуш, хьажалахь. Иштта кхералуш а хила йиш йолуш ву бусулба стаг, хила йиш йолуш ву. ХӀоцунах хьуьлла леташ, ву чӀогӀа леташ хилча, бале ваьлла хила йиш йолуш вуй, хила йиш йолуш ву. Массо а агӀор иштта хила йиш йолуш ву, хила йиш йолуш ву аьлла, эпаш буттуш хила йиш йолуш вуй бусулба стаг аьлча, эпаш буттуш хила йиш йолуш вац аьлла пайхамарс, алейхиссалату вассалам. Вай уггар хьалха дац, для себя эпаш ца биччахьана, хьайна эпаш ца биччахьана ахь дац, тӀаккха хьайн вежарий бац царна а, хьайн вежаршна, йижаршна ахь эпаш ца биччахьана, Аллахь ма ву дегнаш чохь дерг гуш верг. Аллахьан гӀоли ма хаьа, хьо хӀу лаьаш ву, хьо хӀу дан гӀерташ ву. Ас юха тӀаккха дӀа боху, шу цхьа ямартлон кху чу а девлла, тхан канал дерг кхин дерг чу довла, тхо хӀинца Абдулла юьхь гуш ву дац, са юьхь хьала тужу Дала мукъалахь дуй, гӀолацунаха, цхьа проблема йолуш хӀума дац, вай эфир шаьш кхин дӀа со а гур ву шуна дац, Абдулла гур ву, вай вежарий гур бу шайн гайш гуй, гайш йоцург ца гуш а Ӏийр ву со Дала мукъалахь, гайш йолуш ву со цхьанна, Дала мукъалахь, цхьа хӀума дац. Ас боху, ма ду, вай дан гӀерташ дерг хӀун ду, вай дан гӀерташ дерг цхьа а зенаш дан гӀерташ дац вай, кхетий, кхана цхьа бала хир болуш шуна хӀума дан гӀерташ дац вай. Вай дан гӀерташ дерг хӀокху вай Ӏедало ма боххара, вай хӀокху Европехь долу Ӏедало цхьа а дуьхьал хӀума дац вай, царна дӀахезар ду вай къамел дуй, цхьа шеко яц цу тӀехь, царна дӀахезар ду вай къамел. Показывает лицо. Кто показывает лицо, того закину группу, хьала, вай цхьа билгалдоккху. Видео ю, Абдулла ю, цхьа видео, хӀума аллар дарий, иштта де волуш, се волуш, шен, Именно цу нахана ас яьккхина, окху чохь цхьа 20 тысяч просмотров йолуш шуна гинца-гинца, суна ас яьккхина цхьа юкъ именно цу нахе вай динца бегаш бойтар бац аьлла вистхуьлуш цхьа видео юкъ сан. Иза аш ийича репост еш, кхин еш, дӀасаяхийтча, оцу чохь гур ю шуна охьалуьсташ, ас итт тӀаьхьарчу кхоьссина польский маттахь йолуш ю, ас и кхоссар бахьана хӀун ду, поляк вац, поп ву я кхер поляк. И ву иза ислам динах къамел деш ойла е, шу ислам динан цхьа аьлли боху цо. Цкъа первый ислам дин довзийша боху цо. Шу первый ислам дин довзна а доцуш, аша ислам динан хӀума олуш, тахана Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, цо цу тӀехь хьагӀо иза, цо хезар ду шуна. Цо хьабеана некъ цӀена некъ бу шуна. Цунна тӀаьхьа безнарш уьш цӀена нах бу шуна бохуш. Ойла е, кеста ву иза, поп кхер вистхуьлуш. ХӀокху къоме дуй, бусалба нахаца несправедливость ю аша лелош бохуш. Ойла йо. Уьш тата цӀена золотой нах хуьлуш бохуш. Вай динехь а ца боху, ша законно волу, даже керстаг вац, ша законно волу керстаг хир ма вац, динан луьйш, вай динан луьйш хир ма вац иза. Цо Библи ешшехь, цо Евангели ешшехь, цо кхидолу жайнаш а дешшехь, китаб дешшехь, цо кхидолу шай дин царна долчу китаб цо дешшехь, и вай динан луьйш хир вац, боккъала а ша и лартӀахь валахь дуй. А царна хьажалахь, уьш я керста бац, уьш я католикаш бац, уьш я еврейш бац. Кхетий, и церан цхьа а къам дац, церан наци яц, церан цхьа а хӀумма дац. Кхетий, уьш я боккъала а бакъдолуш шуна дӀахаийта боху оцу кху чохь ладугӀучарна дац. Уьш я шайтӀан, иблисан, аӀузу биллахӀ, цунна тӀаьхьахӀиттина нах бу. Цунна тӀаьхьахӀиттина, цунна болх беш нах бу уьш. Уьш ца хилча, хьажалахь, кхин цхьа а агӀо хуьлийла дан а дац церан, дуй? Кхин цхьа а агӀо хуьлийла дан а дац церан. Хьажалахь. И момент ю. ТӀаккха ша галвала кийча вац, галваккхар ву цара. Галваккхар ву, Аллаху аӀлам, вай Дала мукъалахь, и видео вай кхе, аса а чу кхуссур ю, хӀара Абдулла лахахь ву, вай шо а чу кхуссур ю, Дала мукъалахь. Зелимса, кхин волчу, кхин ву хьалхалаш, цхьа хӀума ду шуна. ХӀокху Зелиме цхьа поддержка туда-сюда эла, Зелима селхана а чу ваьлла, вистхуьлуш Ӏаш ву, кӀант дац, гуш ву, селхана кӀант дац. И токсик аьлла, гер моьтту суна иза. Цхьа хила долу цхьа кӀезиг-мезиг къинош дац, вай хьатӀекхо дуьйладелча, дуккха а ду шуна уьш, соьца а ду шуна уьш, муьлххачуьнца а хир ду шуна уьш дац. Но тахана цхьа нисса а велла хьаван гӀерташ вуй, цхьа бусулба ваша валахь, цхьа йиша валахь, бакъалла дац. Всё, всё, нисса а велла хьаван гӀерташ ву, суна лаьа цо динехь боху, вай дино юхатухуш ма вац саг. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна тӀе разный нах ма баьхкина, Абу Суфьянах лаьцна ца хезна шуна. ТӀаккха дуккха а нахах ца хезна шуна лаьцна дуй, оцу наха дуккха а шен зенаш дина болу нахах лаьцна ца хезна шуна. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна кӀетӀа мусарш кхуьйсуш волу сагах лаьцна ца хезна шуна. Масийттаза цо и кӀетӀа мусарш кхуьйсуш, и уже ца сетташ дац, и тӀаьхьаре цунна шен кӀетӀа ца гича, и волчу ца вахана иза дац, цунна хӀун хилла хьажа. ТӀаккха вай тӀевогӀуш га, вай кхинехь муха ца во цуьнга цхьа зе, цуьнгахь цхьа, хӀо кхунаха, цхьа хӀума хиллера, я цхьа гӀо лелаш хиллера иза, цхьа нийса доцуш. Балаш, ниса хьала гӀерташ дан вала, вай накъост ду-кх, вай накъостал тахана бохуш дерг хӀун ду? Тахана бохуш дерг вайн тӀекхуьуш долу чкъор дац. Цунах Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх вай нохчалла а дуьйцуш дац. Цхьа вай истори хаза дуй, вай истори, вай динна, вай дино ма боххура. Вай цхьаннига, цхьа тӀом бе а ца боху, цхьа хьалма ца боху дац. ХӀокху чохь просто вайн динна луьйш болу нах новкъа бу боху вай дуй. Царна просто жала баьхьар ю-кх вай дац. Вайна цхьа жимма цара царна хилла волуш, я цу юккъера юха царах кхета а кхеташ, я сехьа а ваьлла, царна юккъехь долу вайначул гӀолехь довзуш верг, гӀолехь ву дера ву вайн. Жимма и хӀума царна дӀадовзийта, ша цига хилла-хилар цуьнга дийцийта, ша цара муха галваьккхинера дийцийта, иза-м пайде хӀума а хила йиш йолуш ма дуй иза. Тахана, иштта агӀо йича. Вежарий, кхузахь пхьуьйра ламаз хан а ю, ламаз дан а деза, вай хаза дика а дийца, мерза а дийца. ИншааллахӀ, вай дистхир ду-кх юха цул тӀаьхьа. ХӀара бухахь волу Абдулла, хиш валахь, нагахь санна, Дала мукъ лахь, Делан пурбанца кхин дистхир ду-кх вай. Дала диканца бекхам бойла хьуна, са мел гаттуш волчунна, бала мел болуш волчунна Дала диканца бекхам бойла. АллахӀ Дала и нах вайна ган а гуш, вайна гуш а долуш, хӀокху дуьненна а гуш, Аллахо къизаллаца сийсазбина, хӀаллакбина дӀабохийла уьш дуй. Шайн эфир еш болчу цигахь багара цӀий Ӏеттош, багара юьхьаш ара туьйсуш балар хуьлу царна дуй. Вай доӀа дийр ду-кх царна дуй, дийнахь, буса Аллахе уьш хӀаллакбар доьхуш, Аллахе уьш хӀаллакбайтар доьхуш, Аллах Дала ша бахка а луш, тӀера кусокаш охьа а эгаш, уггар хӀокху дуьнен чохь къиза долуш долу, хала долуш долу Ӏазапаца вайна ган а гуш хӀаллакбойла уьш, везан Дела. Шайн дан хӀума а доцуш, мотт дӀабелабо йиш боцуш Аллах хӀаллакбойла уьш дац. Цхьа а дан дарба доцуша, боккъалла бех дуй лазарца хьийза а беш Дала хӀаллакбойла уьш, везан Дела. Эр ду-кх вай царна кхин. Амин, амин. Хьовсаш, Абдулла, нийса боху хьайса, амин, амин, Аллах реза ву цунна бохучун, хьовсаш, канална подписаться дина воцург ву, Абдуллана подписаться де, вовши подписаться де, тӀаккха хӀунда аьлча, ва информаци хӀума дӀай-схьай кхуш хилча, вовши раз, раз, раз аьлла гуш хир ду, эфир маца еш ю, мичахь гуллуш ду, хаза дист хуьлуш хуьлу, цхьа нохчийн Ӏадат дуьйцуш, гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш, цхьа иштта хуьлу, тахана хьадис дуьйцур ду вай, тахана кхана иштта нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцур ду вай, иштта потихоньку дуй вай каналла, вай тӀедогӀуш долу чкъурана, хӀу кхунаха довзийта, хӀу цунаха галвала гӀерташ вара, Делахь ша галвала гӀерташ вара, Делахь ма дика ду шу долуш аьлла меттиг а хир бу шуна, иншааллахь, хӀу вайн гура а дуй, хӀун дуй, Дала мукъ лахь. Дуккха вайх пайда хир буй аьлча, хир бу, иншааллахь. Хайр, иншааллахь. Дуй, дикан ду шуна, ша дага дац. Аллахь дуьхьа дӀадолийна долу, муьлхха долу хӀума пайда хуьлуш ду. Цхьа а шеко яц цу тӀехь, Абдулла. ТӀаккха хьажалахь, хӀинца ас сицахь чу а ваьлла, хьан видео чу кхуссу, ас сайн хьажалахь, репост, да, репост е, дика ду репост дича. Но уггар кхин дика дерг хӀун ду алий шу? И цу чуьра видео хьаэцна, сохранить дина шена, шен канал чу кхоьссича кхин дика ду шуна. Кхин пайда хир бу шуна, Дала мукъ лахь, цунах. Репост дара пайда хир бу, хӀу кхунаха. ТӀаккха дӀай-схьай яхьийтара дуй, шен бойшчаьрга, безачаьрга, хьажийша, иштта Абдулла ву, вай брат ву, хӀу цунаха, иштта кхо боху, хьовсийша эцер хьокъехь лаьцна. Хила йиш йолуш ма ду, валлахӀи, футбол тахана. Кайохан, цхьа видео ю шуна со чохь ас яьккхина. Хьажал, Абдулла, цу боху, хила йиш йолуш. Кец, хӀара санна йохан цхьа видео ю шуна, валлахӀи, юьсташ, именно царна ас яьккхина. Абдулла, хила йиш йолуш ма ду, тахана и накъост, цхьа вен, цхьа проблема, цхьа проблема вайшимма товш, цхьа дагадеана олуш ца хилла хьакъ, цхьа вариант хир яц. Хьажал, хила йиш йолуш ду, хӀинца и цаьрга ладоьгӀна тӀе а нисвелла, цхьа ойла кегел йолаелла, Делахь, иштта и видео, хӀокху Абдуллас яьккхина видео, вай аьлла долу къамелан цхьа видео, экран ийна дуй, запись экрана чу кхоьссина, дехьа-сехьа, вай цхьа хаза болх бича дуй, вай цхьаннена хӀума бохуш дац, вай хӀокху керст махкашка Ӏаш ду дуй, хӀара керст нах вай цхьа гӀо а бац, кхетий хьо, вай цхьаьна кхаьрга бохуш хӀума дац, кхин закон вай догӀу гӀерташ дац, ни в коем случае, царна дӀа а хезар ду хӀара къамел дуй, вай церан закон догӀуш дац, вай бохуш дерг хӀун ду, просто хӀара нах кху чохь хьа тхуна луьйш новкъа бу, тхуна дукха веза тхайн пайхамар, дукха веза тхайн дин а, дукха деза, тхо шу дин а ца лоьцу хьанна дена, просто тхайн дин а дукха деза тхуна, тхо бохург ду, тхайн ламаз, марха, тхайн дин Ӏамош тхо Ӏаддитчхьана, тхан сий тӀе ца кхийттачхьана бохург ду оха, тхо царна трогать дан гӀерташ дац, оха Ӏамадо вай дӀавахана воккха ваша билгал ма даккха, физически вай царна хӀума дан гӀерташ дац. Кхетий, иштта цхьа волчунах, наоборот, царна хуьлий цхьа, иштта подарок йохьуьйтур ю-кх вай, хьажа, иштта делахь хьуна, хьо тхоьца гӀо валахь, тхо хьажа ма дика ду хьоьца, хьуна луьйш вара тхуна, аьлла, хуьлий иштта цхьа. Цара адрес хьаделча, каждый чун почта ма хьайтар яра вай царна дика. Да, хотя бы цхьа подарок яхьийта, наоборот, цхьа иштта цхьа хуьлий задобрить бан. Кхетий, иштта жим-жим, жим-жим дӀагӀур ду вай, иншааллахӀ. Дуй, АллахӀ вай цу шун уггар хьалха хьовсаш. Вайна кхин чӀогӀа накъост оьшуш а вац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, хӀокху некъаха шу шекка диш а яц, хӀунда яц хаьий шуна? Вай АллахӀан некъ бу хьалаьцнарг. А цара хьалаьцнарг иблисан некъ бу, кхетий хьо? А ша дерриг а АллахӀан керахь ду, вай АллахӀан керахь ду шуна. Сагаттам бан а бац шуна, дуй вайн, валлахӀи, бац. Вай, тем более, бохуш дерг просто вай, хӀокху чохь жалоба ма йоӀ, аккаунт заблокировать дер ду вайн деш дерг. Иштта и хӀума дукха схьа яла, чо са Абдулла, са вела шуна. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлийла. Кху чохь ладоьгӀучарна Дела реза хуьлийла. ХӀинца бала мел кхоччунна АллахӀ реза хуьлийла. Дала уьш эшабан, царна тӀехь болх бан, церан букъ кагбан, церан хьал кагдан АллахӀ Дала ницкъ лойла вайна. АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш, сихонца вайна юкъара дӀабохийла уьш. Вежарий, хӀара ас дӀайойу, Абдулла хезаш валахь, вистхила гӀерташ валахь, вистхилийтан, дӀайойу ас, иншааллахӀ, вай юха цул тӀаьхьа дистхир ду, латор ю ас, Делан пурбанца. Тахана латор ю боху ахь, я кхана латор ю боху, Абдулла? Кхана латор ю, кхана латор ю. Да, дика ду, дика ду, иншаллах. Хан хӀума билгал яьккхина, чу кхаьчча да, вай волчу. Тхан маьркӀажа ламаз ас динчул тӀаьхьа примерно цхьа 9 даьлча кхузигахь Европера хенаца маьркӀажа хан хуьлу, 10 даьлла дала. ХӀинца 23:55 ду кхунна, 12 долу кхунна 5 минот даьлча. Да, ал иштта бе волчу наха кхетар ду, шу цӀахь тахна. Цхьа 9 даьлча хьалато, оцу цӀахь 8 даьлла хуьлу, кхузахь 9 даьлла хуьлу. Иштта хьал ду шуна берш кху чохь баш хила ца хуьлар церан тиктоккум и моьттуш вац со дан. Иштта кӀезиг-мезиг хуьлу кху чохь цхьацца диас яхьара, вай цхьацца баккхий берш, иштта долуш берш хуьлу. По МСК, гой, МСК берш ма бу, гой, МСК берш бу, кхеча берш бу тӀаккха. По МСК. МСК, Москва. А. По московскому 22 хуьлу кхин, да, нийса боху кхузахь 9 даьлча цигахь, 22 даьлла хуьлу, да, иштта хуьлу кхин. ФСБ работает. Тут и футболка, и тут Ахмат Сила футболка, я всё равно, и меча вот я, да, у вас интересно, короче говоря, да, всё. Арсен беш боккха бу, боккха болх бу. Давай, давай. А, син цӀе юртахь, короче говоря. Лехьачи санна цхьа кӀеда мес къамел дан буйбала, что ман мил и гӀо там цо, особенно, да. Ой. Ассаламу алейкум. И Сулейманов тхуна хьагайтина масал хьалаьцна цаьрга чӀогӀа сих. Ош баркалла, классно. Такие еш бу шай. Хунца еш бу цаьрга. Али, ма мерз ду, ислам ду, Европе пачхьалкх вахи, по-европейски бохуш. Мерз ду, йоккха ислам леладан. Афганистане, Сири, Ливан, кхин Ӏарбийн пачхьалкхаш дӀа а вахана, цигара хьалуьйш балахьара, тӀаккха хӀума ша дара иза хӀума. ТӀаккха хьакхара юьйцуш йолу пачхьалкхаш, европейский цхьа пачхьалкхаш юьйцу, цхьа низам ду боху, иштта, религи ле йиш йоцуш. Суна цхьа и пачхьалкхаш, со Ӏаш йолу пачхьалкхехь религи бахьа, царна луучунна критика йиш йолуш ву со, никто не может это запретить. ХӀорш хӀара нах, и шаьш Ӏаш болу меттигашкахь долу низам ца хаьа царна, низам хӀун ду, Ӏедалан законаш ца хаьа эцу нахана, доккха хӀума дац. Они перепутали Россию, перепутали. Тут нету, российский закон. ХӀокху баьсса дац, в начале года ара а ваьлла цхьана воккха стага, керста стага, дӀа а хӀоьттина, гӀала юккъехь Коран как знак протеста дагийча, цуьнга ала тӀе а вахана цхьа да а вацара, цхьа да цунна тӀе а ца вахара. Бусулба нах гуш бацара, дӀасабевдинера бусулба нах. Кхетий шу? Шайн законаш лардеш бу уьш, да? ЧӀогӀа муьтӀахь бу уьш кхузахь, да? Шайн законаш лардеш бу уьш. ХӀун ю шаьш, хӀун ю цу ца, доккха хӀума дац, цхьа Ӏедалиг дӀаала дезий, Ӏедало сацур де бо, цхьа декъа цхьа. Ма нах бийлабо, Ӏале, я эццал хьекъал ца хилар дац, доккха хӀума. Цхьа нах буьйцу бусулба дин дуьхьал бу, боьха нах бу бохуш. Бусулба луьйш. Вай, хьо ма ву кхуза ван а веана, хьан Мухьаммад пайхамарс хадис чохь ма боху, керста нахана тӀе а ван, цаьргара гӀо а деш, царна юкъахь Ӏаш болу нах шен умматехь бац ваьлла, хӀетаг, хьо ма ю и боьхам, со ма яц, кхинаг ма яц. То есть на себя, ой, суна-м цаьрга муха дуьйцу дан вана. Цхьа иштта ойла йича, и нах коьрта гергарло лелош буй те олу, иштта хаттар нисло а. Аса воккха стаг дуьйцург ца хезарчун азимут боху. Цунна хаа ма хаьа цо, цунна хаа ма хаьа цо, мораторий тилий, алфавитинга ала ма алий, Ӏарбийн махкахь, со махкахь бу-кх, короче, охьабовлуш аса тӀера дац. Нохчий охьабовлийта ца беза бахара цо, нохчий дона. Нохчий юкъара далийта ца беза. Бахара, бахара, нохчий дин ду и бахара цо. Ма ду вайн, убой дика дац. Именно нохчан долуш дин ду и бахара цо. Вай нохчий гӀиллакхаш, вай дин чохь дерг цхьаъ ду. И шайн дин ца дой царна юха тӀаккха, шаьш лелош ду бохуш. Иза ду хаза. Настолько невежественный народ, доккхана дата. Шаьш лелош ду, дин ца хаьа царна, муха ду, хӀун ду. Мичахь ду вай цхьатера? ГӀиллакхаш, Ӏедал и чохь цхьатера дохуш. Да, это одним словом, очередной провокатор ву, косвенно, замысловато, двусмысленно людей призывает. Абдуллах вац, цунах дӀатарло бош. Двусмысленно призыв еш бу. Цхьа хӀума хаьа, адам дац. Цо аккхонна буллур бацара цара хӀинца боьллина болу цхьана сардам. Даиман мучиться деш бохуш дуй, бала хьоьгуш, цӀа гӀоле хир йоцуш. И таг ша дика таг ву бохуш ву. Представьте, до того вон сардамаш доьхки цо, бусулба таг ву, бусулба нах бухкуш. Сардамаш дуй, уьш бусулба боцчарна духкуш. ХӀара нохчашна духкуш ву и сардамаш, нохчашна, именно нохчашна духкуш ма ву. Ша дика таг ву баха. Эца нахехь тера мула, придёт цо доьхкина долу сардамаш. Вистхилла, вистхилла. Цо доьхкина долу сардамаш, бехкам бала юкъара тарна, как раз цунна лаьцна ала гӀерташ вара со. Нийса Мухьаммад пайхамарс аьлла долу дешнаш дац, царна доссане девлла догӀуш ду и сардамаш цо доьхкина долу. Дуккха хьадисаш ду, Сахьихь Муслим чохь ду, Бухари чохь ду, кхидолчохь ду. Поистине, я не был послан проклинающим, а был послан как милость, бохуш ду. Ат-Тирмизи чохь ду: верующий не порочит, не проклинает, не совершает непристойного и не ведёт себя неприлично, бохуш. Сахьихь Муслим чохь: проклинающие не будут ни заступниками, ни свидетелями в день воскресения, бохуш. Церан пайхамаро, короче, и сардамаш цхьанне дохка мегаш дац боху, даже язычникашна, цуьнан юххехь болчара иштта, короче, проклинать бен уьш аьлча, иштта ша бийр бац, ша проклинать дан веана вац аьлла, цо ца йина проклинать. ХӀорш шаьш цул а гӀоле хеташ бу хаац, я хӀокхарна такфир дан деза а хаац. ХӀорш гуттар а галбелла, хӀорш бусулба балахь тамаш бу-кх иза видео тӀехь бистхуьлуш берш, оццул сардамаш доьхуш. Велон со. ХӀинца аса новкъа дой олу хӀинца. Таг вац олу, хӀунда аьлча и таг цо леларца дуста а дустий, действительно, и таг воций, цунна ша дуьйцу мотт, но цунна гуш хуьлу и таг, хьо таг вац. Цунна хӀун долу, таг хилахь? ХӀунда аьлча иштта дӀалела цунна хир дерг, пайда боцуш ма лелахь, олу-кх вай. Ледара таг ву, ледара таг ву, олу вай, иштта олу-кх вай, таган характеристика лу-кх, вахкавелла ву, олу, гӀазкхаш болх беш ву, олу вай, чохь дерг, хӀунда гӀазкхаш болх беш. Ӏаьрбашкара ахча хьа а оьцуш, церан гӀуллакхаш кхочушдеш верг. Ӏаьрбаш хьалхара ведда елаш вара, олу. Цо ша нохчашна гӀуллакхана, хӀа, не, нохчашна гӀуллакхана ведда елла вац. Хьан ведда яларх даьлла долу пайден дийцал нохчийн къоман хӀума. Нохчийн къоман лелаш ву Ӏаьрбаш хьалхара ведда яла везаш вац. Именно царна хьалхара ведда лелаш ца хуьлу хӀума. Иштта характеристика лу-кх вай тагана. Ледара таг ледара ву олу, хӀунда аьлча эр ду де, ала деза, вай наха ала алар, дуьхьал дахьа ледара хӀума ю, хьо ясса хӀума ю алар. Цундела уьш эгӀийна бу, ледара хӀумаш ю олу-кх вай. Но вай цхьа даиман мучиться а деш, хӀара хила, важа хила бохуш, цхьаммо гӀо ца деш, гӀоле хир йоцуш бохуш, и хӀумаш ца дуьйцу хӀокху чохь вай. Цхьанне и сардамаш ца ду, хӀунда аьлча вай нохчий долу дела. Вайгахь товш доцу дела. ХӀокхара и къамелаш дой юха вай цхьа дика ду, хӀара ду, вай Европе Ӏаш ду, хӀара иза цхьа кхин хабарш юьйцу. ХӀу дийца миккхайна. Суна ца хеза хӀокху чохь цхьаммо а эцу нахана даиман бала хьегахьара, гӀоле ма хилахьара бохуш, и хӀумаш дуьйцуш суна хеза дац хӀокху чохь волург. Но цара-м дуьйцу вайна. Цара оьзда мел доцу, язъеш долу хӀумаш, дуьйцуш долу хӀумаш дуй, осал мел долу хӀума язйо-кх цара. Ас цхьанне тагана-м язйийр яцара. И хӀумаш ас, хӀунда аьлча со осал таг ву боху ду-кх ас, и цара язъеш долу хӀумаш язйича дац. Хьан яздинчунна ца язйина ас, дуьхьал ца язйина. Уьш-м ас язйийр яцара те бохуш язйо цара, хӀунда аьлча ас яздинарг вай шуна баха. Мел боьха хӀокхо яздина хӀумаш хьовсийша аьлла, гойтур ду цара ас яздича. Ас язйийр яцара, шаьш язйо. Шайна хӀума магадо кхара. Вай цхьанне сардам буллур бац. Ваша, иштта хьо къинтӀера вала, иштта хьо новкъарло еш, иштта олу ас всё-таки. А хӀун дина бахьана? Уже впечатление йина эца Европу, для себя впечатление создало о том, то, что берут те, которые проживают в Европе. Да, разные бу, понятное дело. Но а кхара хӀун до? Это же пошло с каких-то цхьа нохчийн группанаш эца тӀера дӀадоладелла ма дуй хӀу дала. А кхара берут какую-то, мягко сказать, какую-то дичь творят. Хьайоьцу цхьа сливкана, цхьа и хӀумаш леладеш. Эца тӀера дӀадоладелла дуй. Берут в одну кучу, закидывают, и всё, те, которые проживают там, шайна хӀуъа дерг дуьйцу. Къаьде, ну, много именно в одну кучу кидают. Из-за этого такое впечатление создало. То, что все люди, которые проживают в Европе, шайн луъург леладеш ду и так далее, и так далее. Да, везде есть свои минусы и плюсы тут. Вот и всё. Те, которые здесь, тут под системе, те, которые там пытаются, получается, независимость. Ну, понятное дело, повторяться не буду. Просто много свободы. Здесь немножко ограничения есть, присутствует. Касаемо боржол, не боржол, это уже как-то не в актуале, если честно. Если об этом говорить, то на нейтральной какой-то территории. Да и всё, в принципе. Да и всё. Просто так, разговор вслух. Маршалла ду шуьга. Всем маршалла. Цара дуьйцучуьнга ладоьгӀуш Ӏаш вара со. И адам шина декъе декъа а ца доькъуш, цара шайн къамелехь ца эцдира. Адам ши декъе декъар ду и. И адама, и гуламаш беш, и хӀумаш ца лелош, шаьш вовшахкхеташ бала цхьа вовшахкхетта, хӀумма а дац, цхьа площадка я общий. Нейтральная площадка я, чохь вовшех кхайкха а ца деш, аккуратно, вовшех хеттарш луш, вовше шайн далийш йолчу жоп луш, иштта вовшах тоха цуллех, и адам ши декъе декъа а ца доькъуш. Иштта нийса дара. Ваша, даже и создать тича хьажа хӀинца. А кто будет именно админом и так далее? ХӀинца хьажа, вот начинается какая-то тема, всё равно, если давай так, здесь же делят именно ичкерийцы, там, не знаю, там, кадыровцы, алло, или всё равно делить будешь, сами себя делят, давай так. Кхычайна уже балабаца на это. ХӀинца тем юло. И, например, какого-то админа не устраивает это, и он берёт всё равно мутта тухи, всё равно шегар багар дохко цо вохум всё равно. Но его именно злит это. И также и это сделает. А кого именно ставить в админский состав? Мне интересно. Который будет именно смотреть, контролировать за это, который не будет именно тоже шегар гореть, я штац, именно в какой-то момент. Здесь я это замечал неоднократно. Когда именно в админском составе, именно со хӀунда боху, что некоторые цасон кличку какую-то, я не знаю, дали мне, то, что я адвокат. Нет, для уточнения всё скажу, как раз момент есть о том, то, что мне не понравилось, то, что здесь что делают. Когда именно человек разговаривает, ну, он вопрос задаёт. И в какой-то момент те, которые именно тут, которые именно придерживаются позиции, там, вайнах чуть-чуть, ареал есть, короче, независимость и так далее, тогда этой позиции придерживаются, хьаьвци, сгорает и, дӀаяла, хьо тхо ю ала олу, хьоьца гӀо дуьйцур ду. Человек хочет ответить, он спокойно начинает отвечать. ДӀаяла, дӀасацийна, бакъ ала олу, и микрофон дӀайой. И что, это свобода слова? Здесь же и в канале изначально говорится о том, то, что каждый человек может высказывать своё мнение. Так я не понимаю, именно что в этой группе, к чему придерживаются. Свобода слова, высказывать. Человек говорит о том, то, что эти-то люди, которые придерживаются той позиции, и они, ничего себе, ну, деграданты, нет, деграданты это те люди, которые имеют знания, но это обратный процесс идёт. Ну, глупые люди, и берёт сразу, в их же уровень отпускается и переходит на наличности. Но это ненормально, я так считаю. И в этот момент я тоже включаюсь. Мне лично, здесь же каждый может высказывать своё мнение и так далее, дослушав кого-то. Я тоже именно высказываю своё мнение. В этот момент ко мне именно с негативом, то, что хьо ценюк ю, хьо и так далее, женского рода употребляя. Но это глупо. Сейчас-то это как-то мимо уже, как-то с холодной головой можно отнестись к этому уже. Из-за этого париться, это уж. Нормально объяснить ца дала. Хьан мнение ахь дон, цхьа дискуссия дӀадохьо. Просто вкратце объяснить де, дон. ТӀаккха тӀо уже, дон, нохча, дон. Хьан догӀ эцаш нах ма бу. Например, дон, Аллахс аьлла боху, дон, мичахь ду, дон, номер шайга, дон, пайхамарс аьлла боху, мичахь ду, мичахь ду, номер шайга ала тӀаккха. Хьа, и чу аьлла, дон. И цхьа дешнаш наха дийцаре, блин. Дешнаш наха яц вай, блин, 30 лет. Вай беш, дон, цӀийла кечйина Ӏаш. ХӀинца и дуьллуш, да, чу ечу Ӏаш бац уьш. Цхьа нормально, грамотно, начитанно, ва, цхьа вопрос-ответ, цхьа дискуссия, да, цхьа уьш, хьажа, суна иштта хета, хьуна муха хета, иштта цхьа гӀазкхийн маттахь цхьа проблема яц, ахь просто со сан болу нах бац цхьа неграмотно, начитанно нах, ахь цхьа дискуссия, цхьа дӀахьош хьуна, тӀаьхьа ца кхуьу, со а ца кхуьу, кхиберш, может, ца кхуьуш хир бу тӀаккха. Ма, ну, эцтехь нийсо, эцтехь. Сайш цхьа проблема ю бакъдерг аьлча, эцтехь нийсо. Цхьа вац Лукас, цхьана нийса бар, жоп дукха деха хилчи, хала хуьлу дохуш волчун, хӀунда аьлча эцу юкъахь дуккха хеттарш кхоллало. Эцтехь нийса боху. Ну, делахь а, цу абрека жоп чӀогӀа-чӀогӀа цхьа чулацам болуш ло цо къамел доцуш. Со кхийтира цо аьллачунах. Ну, это каждому своё. Не все же равны в этом плане. Видео яцар, оцу шин сахьтехь цхьа юкъ-юкъа вадийгӀа, сан сахьтехь дӀакхоьссира. Не, холарчунна, вот мне одно не нравится, одно из нескольких, что я тут сам. Ацер оцу хешман вуй. Ацер оцу просто эрна дӀатухуш йолу пар яц. И дагахь йолу суна цхьа вообще холостой пар вий. И ша йолу вот нацеленность, ша йолу энергия, ша егиш царна. На чеченский общенациональный интерес ерзош хилча, хӀара вай гӀуллакх давно цхьана ларан чу дирзина хир дара, вай просто хӀара лазар дуй, хӀара цамгар хьатоьхна. Иштта оцу полностью с панталыги. ХӀинца ца хеташ верг вуй, вообще, кхузахь йолу ситуация, вот, чёткий пример яр шуна. Церан хӀинца цу чохь генет дина долу воздух, и церан бали, и церан коьртачуьра проблемы, иштта. Церан реально, короче. Церан ценности, царна. Церан са гатдеш долу са дуй, вот хьан гатдеш долу ду, иштта. Короче, там нелёгкая работа бегемота с болота бохуш. Но вот цхьа зверюшка яц, цхьана коьрта банка йоьллина или цхьана оцу капкан юкъа нисса, царна гуран юкъа яхана иштта, чуьра и хьаяхха хьо гӀерташ, хьуна каеччи, хьуна иштта этталуш, вот иштта зверюшкаш юкъа ца тайнаш. Иштта комментарий юкъа, короче, по вот этой ситуации. Цара облагодетельствовать веш волу Азимут вацара, и точно шеконаш кӀезиг ю, и нохчи вац. Цара как подкрепление шайна тӀевалур верг гӀунки вацара, и Абдулла вуй, мила цуьнан цӀе, хӀун ю ца хаьа суна. Цхьа меш ваккхийна цхьа, цхьа накъост ву. Абу Билал. Я, нохчи вац тхуна. Абу Билал. Вот и система юкъа дона нохчаш юкъара и дӀадала ца лаьаш. ХӀунда аьлча, тӀаккха вай цара лелор долуш ма дай царна, мелла алсам хаха, нохчий бераш эгӀор ду, зелёный хир ю. Иза тӀехь вай лаьттий, вай бераш массо а метте дӀасакхехь, зелёный хир ю. Ну, шайнаш бохуьйтур бац цара. На убой лелор ду-кх цара вай доцца аьлча. Цундела нахана хаа деза, и Азимут массо а меттехула лелаш ву. СелгӀан TikTok чу вала а гӀоьртина, цхьа ваша кхечахь пӀелг таӀийна, казахаш бу, Цхьа тема ю цара дӀахьош, короче, цхьа хан ю цара, марха кхабар царна ю, ткъа даджал вуьйцуш бу уьш. Ткъа со алалчина хьара вукху цӀе чохь. ХӀокху со сеца ваъ дац ца олуьйтуш дуй дош. Сан аравелар эцчу, и Азимут боху, эцчохь даже вара. И уьш ван вац моьтту цунна, оцу массо а меттахула лелаш волчун тера ду-кх. Со ца хууш нисвелла вара циге. Хьуна-м уьш бойуш бара и казахаш. Царна гарзанаш хӀуттуш вара-кх эцчохь. Лелаш ву-кх и накъост. Вайн тӀе дӀа ма далийта бара цо. ТӀаккха вай брат деш ма хуьлий цо лиш царна. Вай Ӏийгӏа деш лело мегар ду. Иштта гуш ду-кх суна хӀара хьал. Аша тидам бина хилар бу эцчохь. И цхьа даккхий сардамаш духкуш, лелийш, и хӀумаш ца деш, кхетам цӀене, вахь чуван или цхьа нейтральный площадкин ахь ма-аллара, иза абрек ма-аллара, и нейтральный площадка каро, цу хьалхавала стаг каро, и хала хир ду боху аьлча. Цхьа цу нийсо латто атта хир дац, оза безам эр долуш ду, дехьа Ӏо я сехьа Ӏо бен йоцуш. ЧӀогӀа хала хир дуй хаьа суна. Но и чохь и сардамаш ца духкуш, вовшах ле а ца луьйш, нохчий бу ша берш, дукха беш. И чохь хила тарло нохчий воцург. Делахь и хӀума ца деш, ша баккъал бакъдерг довза лууш валахь, хаза къамелехь къасто мегаш ма дуй, иштта ле ца луьйш. Тур тапча даккха сихвала ца веза, хьекъалца къасто дезаш ма ду хӀума. Валлахь, деза уже, хана юккъе уже, дуккха хан ю дуьйцуш уже, делиться деш и цхьа, и бохуш, и пӀелгаш хьежа беш, цхьа нейтральная площадка а хили. Оставить на вторую планку, если ты даже именно админ, ну, представляешься этой национальности, эти позиции убрать, будь выше этого и рационален будь. Цхьа дискуссия, цхьа йоле мегар ду, цхьа нейтрально. Я именно поддерживаю, мне даже интересно будет слушать. То есть я полностью за. Хьекъалца къастийча, дуккха нахана томехь хир ду-кх. Нийса хир дуй, шайн дала йиш йолчу хаттарш луш, цуьнан дуьхьал жоп луш, цхьа аккуратно, вовшах дош кхудош, цхьа дена, нанна ца детташ. Хаза аккуратно къастийчхьана дӀадолий. Дуккха ладугӀур долуш нах хир бу, и цхьа, цара чохь ма-аллара, и цхьа программаш тӀех-тӀехула кечъеш, цара а ма кечйой бохуш. И хӀумаш уьш чӀогӀа ца товш, и чухула хӀумаш уьш Ӏадда а дитина, нохчашкахь и товш дацара и хӀумаш. И хӀумаш ца дуьйцуш, хаза аккуратно, вовшех хеттарш луш, иштта цхьа дӀаяьхьча и передача. Дуккха нахана нийсо чохь гур яра. Шен лаам тӀехь вита веза стаг. Со-м иштта лаам тӀехь ву, суна иштта нийсо хета бохуш долчунна. Шайн луург дера цо, цуьнга ламаз-марха ма де ца боху стагега. Шайн лаахь наша оза, ну, ма озийла, бакъдерг аьлча. ХӀунда аьлча гӀо привычка ю, ас ца боху цуьнга оза. Но озахь шена дукха цунна, хӀун дийр ду вай цунна? Но делахь а, шен лаам тӀехь хила везаш ву и стаг. ГӀо лахахь, гӀо тӀехь хир ву, дика лахахь, дика хир ду цунна. Шайн луъучун тӀехь хила, маьрша хилийтахь и стаг просто. Нагахь санна нахана зуламе валахь, тӀаккха саца ца вича ца волий, шена вуй, шен гӀоза хилийла шен мнение тӀехь. Хьо, мелла дика кхечо, хьажалахь, ламаз, марха дӀадаьккхича, кхин хӀун ду эццахь лело дезаш вай? Ламаз ду, марха ду, всё. Кхин хӀун ду вай лело дезаш эцу идеологи чуьра, кхин хӀун хьаэца дезаш ду вай? Дела, эцу чохь цара, ца хаьа. Эцу чохь цаьрга ладугӀучу хенахь, адам цхьа ши декъе доькъу гӀерташ, иштта хезна суна эцу чохь, ас тидам йира цунна. И хӀума суна чӀогӀа ца тайра суна. И хӀума а ца деш, вовшех хеттарш, цхьа вовшах тохий, шайн аккуратно лучо жоп луш, иштта цхьа дӀаяьхьча. Дера ца боху, чохь цхьамме дас, ламаз-марха ма де алий цаьрга цхьаьнгге а. Суна хезча-м ца аьлла. Шен ламаз-марха де, ну, адам ши декъа а доькъуш. И неӀалт кхайкхош, и хӀумаш стен деш ду? Тама ца тов и хӀумаш, и хӀумаш ца деш, вовшех хеттарш луш, иштта къасто хьажа, шин декъе декъа ма декъа адам. Цхьамме ма декъа шин декъе. Ваша, но окхуза группе чу хьажа со волуша, я тут замечал тех людей, которые нохчий бу уьш, но некоторые просто бусулба тӀера арабаьлла. И эта сторона их триггерит больше, с одной стороны, царех кхета со, со волун дера бусулба. И цхьа в какие-то моменты цхьа контекст, они слова цхьа раздражительные подбирают то церан, который триггерит ту сторону, зная прекрасно об этом. Шу бусулба къам дуй, цхьа и хӀумаш бо, цхьа более триггерящий дац, цхьа именно бусулба стаг, который верит в это. И он, ну, как с их стороны, им кажется, цхьа подшучивает, цхьа и забарш гӀаьрча, цхьа слова. А вот это, который здесь находится, орш вай, давайте так, всё равно, считают же себя такими эрудированными, то есть знаний хуш, так будьте добры, подбирайте слова, когда вы общаетесь с той стороной. Из-за этого большая часть конфликтов возникает при дискуссии. Хьан Дела вац, хьан Дела бохуш, хьан пророк вуй, и иштта леладеш ву. Например, термин педофилии как-то высказывают, да, поле дац, ваше святое, это педофил бохуш, и хӀумаш дуьйцу. Понятное дело то, что в то время-то не было этого термина. Сейчас-то понятное дело то, что этот термин есть. И в этой культуре и было это обыденным, и то давайте, если на то пошло. Цхьа и термин яц, цхьа более полегче стараться употреблять. И в принципе нормально, дика дӀагӀур ду хета суна в любом случае къамел. Вот и всё. ТӀаккха дӀаккхел чу веана волу стага цхьа мелла къахка а ца веш, цхьа мелла леррина ву хьажа веза цуьнга, цо нагахь санна ша и доьхуш дацахь, и ша и цхьа оьзда воцуш, и стаг и вац оьзда воцуш валахь, тӀаккха дам дац цунна, цуьнга ладегӀна. Но делахь а цхьа мелла вовшех кхета хеттарш цӀийне хила дезаш ду хӀума. Тур тапча даккха ца деза вовшех нохчаша. Мелла кхета хьажа везаш ву. Муьлхха нохчий. Ва дуьнен тӀе китайчу санна цхьа дукха дала гӀарий дара вовшех совбон, хӀума дала гӀарий дара цхьа хӀума. Вай кӀезиг ма ду, вай дукха ма дац, вай цхьа барт, мелла барт хила хьовса дезаш ма дай. Амма барт эво хьажа ца веза, хӀинца и чохь гой хьуна, чохь мелла ши дакъа дан гӀерташ. ЧӀогӀа ца тайра суна, хаза ца хийтира суна. Тахана китайчу санна делахьара, вай йолу ситуаци юкъехь декъадина. Китайчу санна делахьара, вай, да, вай уже чӀогӀа тӀом сацалур, хӀунда аьлча Китайх болу тӀом цхьаьнгге сацалур бацара. Дика ду-кх вай эццал доцуш. Тахана китайчу тӀом беш бац. ХӀунда бац? Дин къуьйсуш, хӀара къуьйсуш, уьш наоборот, дуьнен тӀехь, шайн мел йолу меттехь, Африкехь, Америка обогнать дина, мел йолу Россия обогнать дина, цигахь ахчанаш вкладывать деш, бохкуш бу уьш. Китайцы везде вкладывают. Бехаш бу уьш. Ас баха вай цхьа миллиард доккхуш, конечно. Вай хӀун дийр дара, ойла еш? Эццал кӀезиг дош яхьа хӀинца вай лелош дерг хьаьжча дуй, дӀа ду. Дика ду вай эццал доцуш. ХӀума тӀекхетар дацара вай миллиард доллар вай. Цхьа хӀун тӀекхетар дара вай? Дукха хиларх тӀекхеташ хӀума дац, качество хила еза шега. Дела дуьхьа суна лаам ма лаьа, валлахӀи. Разговариваю, алло. Вай цхьа личный производственная компания ма ю, как в других странах. Цхьа иштта хилийта лаьа суна, гӀо а дала дац вай, если доживу, может, не знаю, до этого момента, когда отделиться, вот, представить ца дало-кх именно отдельный гражданин какой-то именно республики, да уже как можно назвать уже независимой республики, если на то пошло, если она будет. Мула. Вот интересно, вот как это будет вообще? Своё производство, свои поля, то есть, чё интерес ду. Но сперва именно межличностные отношения, через это можно, я думаю, достичь, там поэтапно всё идёт в любом случае. Интересно очень. Нас и так, как ранее, ваша ма-аллара дац, нас мало. и связь более близко. Если смотреть отношения между другими национальностями, вай цхьа более, цхьа муэр ду, цхьа более ближе к друг другу относимся, но просто по разные стороны, и всё, которые никак не могут понять друг друга из-за этих позиций, да. Ма цхьа муэр ду гӀиллакх, вай гӀиллакх хӀума ду вай, и лелочун леладо вай, но эца гӀиллакх доьхча дуй аккха, уже борш доцчу пайда боцча долу чӀогӀа гӀиллакхах духу вай. Лелочунна-м лелор ду вай, но ца хууш, эца юкъа цхьа хӀума отталой деш, дош цатам хила, кхин хӀума хилла. Аккха уже дӀадоьлло иза. И мел долу, и долу хӀума дуй, и лицемерие, и гӀиллакх ду боху хӀума дац. ХӀинца цӀе гайтина хӀума дац, хӀума доцург дуй гойтуш, цкъа юкъа оттаделла кӀезиг хӀуманца дац, цунах тасалой, шен-шен яхь ларйо ша бохуш гӀиллакх вухий. Ахь аьлла, иштта аьллера, вуьшта аьллера, суна новкъа деанера, хӀара дара, важа дара, ахь эр дара, хьан вола, дӀа вола. ХӀинца хила долу и гӀиллакх ду боху хӀума дац. И гӀиллакх ца хилий хоуьйту-кх вай. Просто тӀолла пашол лелош хилий, хӀунда аьлча и гӀиллакх, цхьа дош аьллера, важа аьллера аьлла, доха йиш йолуш ма дац, но цхьа наха вайн тӀехь къахьоьгуш ду, хӀокху чу вехчара а хьоьгу, кхиниг а хьоьгу, хӀокху чохь болу нах а, хӀунда аьлча аьтта болх хӀара бац. Но и цхьа, иштта, хӀума юкъа оттаделира аьлла, дӀадала йиш йолуш хӀума дац. А дӀадаьлча вай хӀун леладо вайгахь? Ма гӀиллакх доцуш волу, гӀиллакх доцуш волу, так, значит, цунна хьалха хила а ца хилла-кх и цуьнга. Цо цхьа ду бохуш кеп лелочу, значит. ТӀолла пашол хилла-кх и. Маршал ду шуьга. И сторонники независимости барий уьш цхьа сахьтехь бистхуьлуш. Скорее всего, да, он единая сила, Ермаш, уксан. Нет, цуьнга хӀокхуза и проблема, и дин дуй дац, цхьа и вуьйш, дискуссиш, диспуташ, и ма дац хӀокхуза. Тут надо выяснить, вот эта группа, другая группа, третья, пятая, эти группы, сторонники независимости, во-первых, деоккупации. Во-вторых, хӀун низам тӀехь лаьтташ бу уьш? Они на Конституции народной 92-го года, они на низаме исламского государства. Цу тӀе дӀадолда дезий, короче, къамел. Шу цу тӀехь далахь, тӀаккха шу уже преступникаш ду. Шу Конституция 92-й год тӀехь далахь, тӀаккха шуьца вообще дийца хӀума дац, потому что свобода вероисповедания. И обсуждать религию не противозаконно. То есть надо сначала выяснить, на каком фундаменте они стоят. Правильно. Так уже дийца хӀума. Вот тогда да, уже я об этом поддержу. Получается, ну, там, в течение шуьйчи, хӀокху пророк сардини, вождини. Хьо муьлхха низам тӀехь ву? Хьо исламский государство тӀехь вуй, всё, ты преступник. Хьо конституция тӀехь вуй, так, свобода вероисповедания ю, обсуждать религию не противозаконно. Так что вообще, ала хӀума да. К вам претензий нету до тех пор, пока вы не лезете во власть. Пока вы не навязываете исламские законы государству. Всё, иштта цхьа чётко, коротко, дӀатоха дезаш ду иза. Раз, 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 всё, тезисно. Несколько пунктов. И дальше уже можно разговаривать. Паша, если у тебя такой ажанец, вот я тебя послушал, у тебя такой именно муэдл, именно грамматика хорошо присутствует именно в твоей речи. Дукхаберш хӀинца на данный момент, которые находятся на территории российской, нохчи бац, которые, они не так уж грамотные, цхьа иштта эр дац, потому что здесь учёба на вторую планку уходит, шен ма-дарра дийцича дац. И надо более попроще как-то объяснять, кхетабан бац, исходя из-за того, что вот из-за этой причины цхьа мы сила боху. Цхьаберш буй, цхьаберш буй, цаьрца вообще дин уьш цхьа а вац. Они вообще не способны о чём-то спорить. Им сказали в мечеть идти, они идут. Они сказали надеть крестик, они надевают крестик. А по какой причине? С ними вообще никаких разговоров про религию, идеологию не может и быть априори. Всё. Нет. Но почему не может? Вот я один из тех людей, который жил по этой системе. Со воцаг много таких людей. Но просто есть те, которые не... Под оккупацией, а что? Под оккупацией, а что? По факту так и есть. А хӀун дуьйцур ду вообще, с тобой какой разговор может быть о религии или какой-то, ну, независимости вообще? С тобой разговора не может быть никакого. Я с тобой не могу. Но если я живу в этой системе, но я же хочу именно... У нас не получится честный разговор. Со свободный, ухо свободный, да. Нет, но я же с тобой сейчас зашёл в эту платформу. Я с тобой знаю, что не получится разговора уже. Всё, я уже не хочу разговаривать. Ну ладно тогда. Навязываться не буду. Не, Абрек, он просто имеет в виду, что тебе это небезопасно, только поэтому не против тебя что-то имеет. Он безопасно, даст Бог, всё. Ну, валла, если са бакъо ялар дацар, если бы у меня возможность финансовая что-то было бы, я бы без проблем отсюда уехал бы. Как-то бы смог бы. Но просто сейчас даже ненадёжно даже уехать отсюда. Такие условия сейчас на данный момент. Дера бу шуна мел дукха нохчий бу хаьий шуна кхуза дӀабаха лууш. ХӀинца тем более, шен дай-мере йоьдуш хилча хӀара меттиг. Хаза нехан санна ю-кх. Ларло. Режим собар яхила, а безопасность ларъе в любом случае. Да, в этом солидарен я просто. Я-то могу как-то именно слова подобрать, а кхыбеша бу всё-таки не так уж грамотная речь, не могут именно подобрать свои слова. Я-то как-то могу просто диалог вести без проблем. Но всё равно как-то хочется отсюда вот тоже, зная то, что цигахь бу, которые тебя понимают. Я дожил среди нохчий къам, гӀазкхий къам, дукха казахшаца Ӏийна ву со гӀо дала. Но всё равно хочется таких, как ты, а таких, как я, есть. Либо они на той стороне, либо просто тут, которые именно не высвечиваются, потому что понимают, что будет. И жить в этой системе тоже же не хочется как-никак. Вот и всё. Абрек, любая концепция, если его перетереть, то можно довести до абсурда. Вот эта лояльность, концепция лояльности той или иной группе, там, взглядов и так далее, она должна быть тоже как бы сбалансирована. Понятное дело, что провоцировать там лишний раз, обострять обстановку, там, разговор, доводить это как бы до эскалации и так далее нельзя, не нужно. Если ищем какое-то пробуждение, инструменты какие-то, да, подходы, но какой-то вот дом терпимости тоже не стоит превращать. Почему? Потому что хӀинца гуш ду, дон, цара еш йолу такие, ихний главный этот имам Джамбулат этот Сулейманов, он чётко даёт понять, что нужно делать такие, дон. Только через демократию, только поддержка Евросоюза можно приобрести свой суверенитет. А после мы будем работать, аьлла, хьайила ю царна, и они это сейчас хотят как бы вживить. В разных группах как-то практикуются они это. А получается, не получается, это другой вопрос. Насчёт того, что къаьхьа олу, вон олу, резко олу, я тоже сторонник, что любая мысль, любое слово, оно нужно как бы по-любому анализировать. И на осознанно хила дезаш ду аьлла хета суна, без эмоций хила дезаш ду аьлла хета суна. Но это не всегда получается. Хала ду оцу хӀуманна основе уважение яц вай. Это когда диалог начинается, нету такого, нету поиска какого-то компромисса, какой-то поиск истины, какой-то поиск, цхьа хуьлий, например, я не знаю, сан дуьйцучу хенахь, если у тебя есть ко мне какое-то уважение, условно, бас, или у меня к тебе уважение, или у нас с тобой взаимоуважение, когда я что-то говорю, Рамштайн олу, он, аса жимал хьадаст или бух балбе, короче, иначе тут непонятки. Договори полностью или как-то подкрепи какими-то фактами, олий. Вот таким образом она образуется, вот это вот уважение, да, и зарождается. Так, цунах здоровый диалог олу цунах, и, соответственно, со нагахь санна галваьлла, если я что-то недоосмыслил до конца, абрек ахьо вист ца волчарна кнопка тӀе ца таӀаяхь дон, эхо хуьлу хьуна чохь. Если, например, я что-то недоосмыслил, то есть созреть елли айса мысль аьлла, сихвелла аьлла, я дон цхьа къаьхьа дош аьлла ас хӀума хилчахьа, если ты меня поправишь где-то, меня это не заденет, потому что я вижу, что там взаимоуважение. А если мы с тобой изначально определились, ты это есть ты, я это есть я, и мы с тобой никогда не придём к общему, мы не ищем общего знаменателя какого-то, какой-то правды, истины, но мы с тобой вышли на эфир, чтобы переубедить кого-то или, ну, победить, да, как бы, победе араваьлла вайша. Понимаешь, тут уже получается как, кто кого переговорит, кто кого перекрикнет. Понимаешь, вот момент, что ли, это психологические моменты, это сам составляющий, из чего сам человек состоит. Он уважает ли он, в первую очередь, там вопрос, уважает ли он сам себя. Если он себя уважает, он не допустит неуважительного отношения к другим. По поводу религиозных каких-то вот этих ячеек, ещё что-то, я могу сказать одно. Например, бах ас, сомнений, сакхетам примерно хьо гуш ву, он целый день с обеда, можно сказать, я тут разговариваю, и даже много и больше, чем нужно, наверное. Суна лично хьайн Делах болу тешам буй, хьайн къомах, хьан къомо веками, веками, да, и сквозь, между этих всех, дона, империй, дона, тӀемаш царний, цӀий царний хьабиъна болу тешам, а охьакхоьссина хилча, для меня ты уже в моих глазах как предатель, дона, своего народа, своей, дона, идентичности, своего духовного, вот, код ю хьайн, национального кода. Это, но и тем не менее, тем не менее, если я, например, не получаю каких-то нападков, оскорблений или презрения, или неуважительный тон, или каких-то действий, микрофон штающий, или там цхьа лакхара чухьуьйш къамелаш деш, или сан дай сий тӀе кхийчи, я сан къоман сий тӀе кхийчи, если нет нападков, я не имею морального права там делать нападки только из-за того, что ты выбрал какую-то другую веру и так далее. Иштта хила ду и, по крайней мере. ХӀара иштта ца хилла хьари, хӀокхе тӀедеъна хир дацара хӀара. Ещё, дона, в 90-х годах, дона, был бы создан и институт, и было бы разъяснено полностью, дона, эта религия, кхетий, наизнанку даьккхина. Оццул непросвещённых людей не было бы по поводу этих религий и её опасности и так далее. Мы до этой точки не дошли бы. Просто у нас вот это вот, как ахиллесова пятка, то, что мы относимся вот лояльно к любым вот верованиям, мышлению и так далее. Наша и эта сила в этом же, и слабость. И этим многие пользуются. Понимаешь? Вех группе чу ваьлла, а же со TikTok чу, хӀокху чу, кхечанхьа, кто бы ни зашёл, начинаются вот эти вот, это, нападки. Шу хӀулла дон каменный фаллос яри, шу хӀулла важари, понимаешь? То есть шу, в смысле шу? Хьо нохчийн мотт буьйцуш хьо чу веана ву хьо, цхьанна сий тӀе кхойдина аьлла. Понимаешь, элчан сий тӀе кхойдина бах, я Аллах сий тӀе кхойдина бах, или что-то религию хочешь защитить, например. Но в то же время са дай хӀума, вай дай хӀума, то есть не са дай, вай дай хӀума, полностью, дон, кхетий, унизить дина, оскорбить дина, цхьана хьакха мегаш хьол тӀе а ца доккхуш, дон, и полностью, дон, ХӀума а дина хьайн дальше ваха волу хьо. А муха вохуьйту хьо тӀаккха? Как тебе не сказать, хьан верзан хьей, хьан верзан, ты же предатель своего народа, своего Бога, кхетий, своих предков. Понимаешь? Как это не сказать? Что он, холк это он? Вот так оно получается, понимаешь? А насчёт то, что Фаргу говорит, я с ним большей части согласен, чем не согласен. Например, многие вещи мы тут прощаем, например, цӀера вуй хиъча. Понимаешь, мы как бы, ладно, спускаем ему это, потому что я Ӏедалх лаьцна, я динах лаьцна, цхьанне хӀуманах лаьцна, шен хеташ йолу, шен мнение, шен и ялахь нагахь санна и ала йиш йолуш вац, аьлча подстатейный ву. Если даже сама вот эта вот Ичкерия, конституция Ичкерии, уже дона подстатейный хӀума ду. Специально объявили, что это террористическая организация. Так. Вот стагана я зулам деш хуьлуш ву хьо дона, цуьнга хьаалийта шен бакулани, шен метта царна дона хӀума. Либо же ты должен, дика ду ваша, кхетта хьуна аьлла, Ӏад вита везаш ву. Цхьа агӀо йоцуш хуьлу цигахь момент. Иштта ала валар сан, баркалла. Алла реза хуьлда за разъяснение, кхетта хьуна ваша. Ши дош. Дара ас тахана. ХӀинца незаметно ду и тахана хьалкхуьуш болчарна. Вай юкъара дӀадохуш долу гӀиллакхаш дац. Вай Ӏедал юкъахь хилла хӀума дуй, вай Ӏаш ду, леш ду. ХӀунда аьлча нохчийн маттара Ӏедал олу, Ӏарбийн маттара Ӏадат олу. ХӀинца гӀийлачохь олуш хезна суна, бераш дац шайна, хӀу, ша олу ца хаьа царна, хӀунда аьлча шайна ца девза дера. Мела до, олуш дош ду-кх манкуртчо олий, шен цхьа память йицлой, шен предкаш ю ма. ХӀинца зуда муха ялор ю олий. Даже церан представление яц, и моццал чӀогӀа оьзда хилла вай. Тахана санна хилла дац шуна уьш. Тахана хьаяле дӀайогӀуьйту шовшна бохуш дуьйцуш хӀумаш ду. До того оьзда хилла и. Дуьххьара хӀинца сан воккхал вешин зуда, суна дагадогӀу, и йоссина со, оццул жима волуш дуьйна дӀа дойуш дара суна и хӀума. Сан лелгӀиччу воккхуьйту, а со жима ву, и суна дойуш ду и хӀума. ХӀинца цхьаьна шин кӀирнахь латтийра моьтту суна, цхьа иштта, примерно иштта латтийра-кх, может, больше. Хьаьнга йоссина хилира хаьий шуна, Дела дуьхьа суна, кхано воккхачий бан хиъ хӀума дац уьш. Гергара нах бу бохуш хьийна со, ну, в смысле, сан ца волу, мехчий, там, туда-сюда. Оказывается, сан ден царний доттагӀал нисделла, Сибрехь бойза нах хилла, уьш ду нохчий бу, ну, цаьрга йоссина, стага боху хӀинца, воккханиг дуьххьалера кӀантана зуда ялош, иштта шен лаьа шайга йоссе аьлла. Обязательно йоссош ю. Иза хаьа массарна а оцу хенахь. ТӀаккха йосса а йой, цхьа оьзда-оьзда кертара хьаялош ю и, йоӀ йолу кертара дуй, вайчара олу-кх зуда муха ялор ю, туда-сюда олий. Иза нахана цхьа вай тигарш юкъахь товш дацара, цхьа нуц вохучу хенахь мелла а кертара тигаре иштта арабовлар, таппале потихоньку дац, до, хьалха ца хьийза, цхьа оьзда система яра хӀоттийна. Вай хӀоттийна яц и. Гинара хьайогӀуш ю, чӀогӀа дона, дика яра и дац, иштта оьзда. ТӀаккха юха и шин кӀирнахь, эццигара хьаялайой, эцу кертара кхечаьрга йоссайой, юха цигара хьаялайой, иштта хан яьлча нахьа, шаьш дахь ловзар деш, шаьш дахь дона, синкъерам беш, молла доьшуш, нахала йоккхуш ду и система. Вот кӀант ялийна, хӀинца зуда ю, тӀаккха дуккха нахана хаьа, и всё. Порядок яра вай дӀахӀоттийна. И порядок вай йогӀийна, йоьхна, цундела олу вай юкъа а болий. Зуда муха ялор ю, велларг дӀа муха волур ву олий. Вай цхьа а витина ма вац, вай хьавиллина, вахка валийча дуй. Велларг дӀавеллина вай дуй, ша дерриге хӀума. ХӀинца ца гӀочун моьттий цхьа къаьхьа де ду цигахь олуш. Цигахь хӀун ду олуш ду хаьий шуна, на самом деле, и велларг чу вуьллучу хенахь дац. Суннат тӀехь, Аллаха и пророка, бисмилла олий, чу вуьллуш ву-кх, кхетий хьо. Цхьа хӀумаш дац, да, да, йо, вайчара доьшу вайгара, цхьа охьаховше кашан тӀехь йиъ маьӀ хьожий ца доьшу уьш. А именно и юкъадаьккхинарш бац, цара и лелош дац и хӀумаш. Кхетий шу, цара абсолютно и деш, да, да. И цхьа манкуртизация эр ду-кх цунах, хӀинца цуьнан Цуьнан хӀинца ас хӀун дуьйцу ца хаьа, Дела, ас стаг юьйцург хӀун ю аьлла, иштта хетар ду-кх цуьнан. До того хьан цӀена хӀума, хаза хӀума дӀадаьккхина бай, хьан юкъадиллар долуш дац хьуна кхечерниг, вообще вайца догӀуш доцуш, вообще товш доцуш. Хьеха ма де догӀун, дас, сан йоӀех сесаке, туда-сюда бохуш, и хӀумаш дийцар. Вообще оьзда дара, до того скромный дац, массо а агӀор дуй. И каждый знал это дуй. Массериг коьртачохь яра-кх и институт, короче, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дац догӀун. ТӀех волчуьнга муха вистхила веза хаьара, вист ца хуьлуш, цхьанне тӀех буьйлуш бацара, кхетий хьо? Ахь цхьа гӀуллакх деш валахьа, ирс долуш хила шу дӀа са а олий, иштта, накъосталла ша, накъосталла догӀун аьлчи, юха а тӀетухура ша, деш таман ца боху шуна, шун, хан ю шуна шен, шун гӀо дан йиш йолуш олий дац. Иштта ахь вукхара юха Дела реза хила олий, мелла а цхьа шаьш лалур балахь, задетта ца вора и таг. Лалур бацахьа, задетта вора, хӀумма а ца алара цуьнга, и шен гӀуллакх дӀа ма даьллина, мелла а чекхдала герга дахчий дӀавохуьйтур дац. Иштта цхьа хӀовш юкъахь лелош цхьа марзо ю, яра вай. Цундела вай чӀогӀа дара. ТӀаккха цундела гӀазкхашна вай духур лиир дац, я вай юкъара гӀиллакхаш дуй. Цара, оказывается, дуьйцуш хилла уьш догӀун. Цунна эрмаьӀ цхьана кӀанта аьлча хиъна шу нохчий чӀогӀа сплочённый ду. Эцу пацанина, со пацан ду, беррича долуш. Жизнехь нохчий гина а вац. Я понял, что цӀахь болчара шайчара дийциний, масала, Жириновскийс муха бахара, скажите, кто не стирал портянки, дӀа са олий. И шайна юкъахь дуьйцуш хилла хир бу цара вай нохчий. А царна дешаш дерг вай юкъара гӀиллакхаш ду. А гӀиллакхаш муха ду вай? ХӀара Делера ду, АллахӀера ду бохуш, цхьаьна хабар дуьйцуш ву и дийцина цо бохуша, вайна гӀеша охкуш. Вайна гӀеша охкуш дац. Ас иштта хӀунда боху? Ас эцце сайн хьаьжча, сайн гинча, сайн кхаьчча, кхеттах со догӀун. Действительно, доказательство йолуш дӀахӀоьттина ма ду и тахана. Цара подогнать дина, цунах шайн пачхьалкхана цигахь охьахевшина нах бу уьш, цара йина система ю и. И система вайна юкъа велхӀира, вайна юкъахь ца йоху-кх дац. Цара чӀогӀа брезгливо ю-кх. Амма ши йоӀ хабар дуьйцучу нах муха бара, ши чу яьлча, например, плюс ду-кх, дӀаяьлахь, ма дийцахь, бара цо дуьйцуш, жирга хеташ, дан ма ду иштта. До того гергарло догӀуш ду, хьан юкъа тӀаьхьа догӀуш ду цуьнан. Цуьнан тӀаьхьа йогӀуш цамгарш ю, хьан гергарлонаш догӀу дар хийра валаьллар ду, тӀаккха уже бац тахана юкъахь нах да, кхетий хьо, отделять беш бу-кх. И йовза а йовзина юкъакхоьссина ю вайна. Цундела бара ас, ламаз, марха а доцург кхин хӀун ду вай цигахь лело дезаш аьлла. Суьйлаш лелош дарий, со волуш, эцу хенахь суна моттар, даим олий, ала деза аьлла хета суна, ца хезачунна хазийта. Цара шайн суьйлий болу дела шайн ши чу бала бу моьттуш вара со. Цхьа а сов даьккхина, хууш ма дац, вех хетта. Бац суна цу хенахь, цхьа наггахь вега автобус тӀе а хой, цхьа копейкаш лой. Суна цхьа 25 копеек яра, 30 яра автобус тӀехь цига бода а буьйцу. Цхьа замехь ма ду вай, хӀо тахана санна кертахь ши машен, кхо машен йолуш нах Ӏийна ма бац. Ур-баьццахь цхьаъ машен йолуш хуьлуш ша ма дара, и почти до, и скорая помощь санна нислуш хила цхьаъ, цомгуш малон вадийна больнице вига везаш, лор хьавало везаш, иштта моменташ хилар вайна юкъахь, лор хьавалора. ТӀаккха и вайна дӀа а даьхьа, цара юкъаделча, вайна юкъарниг, и система юхе хууш, вайна гӀазкхаша юкъа хьовзош система. Азимутца муха бара, нохчашна юкъара дӀадалийта ца деза, бахара цо. Цхьаммо ца лелича нохчаша лело деза, цара санна дика лела а ца до. С подвохом боху цо, цу юкъа кӀелдиллина хӀума ду цунна, дуй. Вай догӀо йиш яц вай, вай дайша хьадеана долу, шаьш лалеш, кӀентий, шайн синош дӀа ма делла цара. Цу юкъахь вайнах бу бигги, цара дӀаделла иштта дац, хӀара духар ца дайта гӀерташ. ХӀо тӀе баккха гӀерташ уьш хилара, цара хӀума дан дезаш ма дац, уьш галабан. Заходи, Ваня, всё, аьлча бовш ма бара уьш, уьш бохург деш Ӏийр ду тхо аьлла. Ле царна подчинение вахана, цагара и деревянныш хьайвечу Ӏичан иштта бовлура уьш. Цундела вайна тӀехь ду иза, вай тӀаьхьен тӀедилла дезаш ду, вайна тӀедехкина санна, хьадогӀуш, и вай гӀиллакхаш дохадайта ца деза вай. Шен луучо ламаз де, шен луучо марха кхаба, гӀоза дойла-кх шен догӀу. Вела шуна. Рамштайн, цхьа хаттар дара со чохь вала. Тахана дийнахь хьаьжжа йолу и видео яцара кхузахь цхьана Европехь вовшах кхетта. Конфедерация дон, по дискредитации дон, юй. Чеченское движение бохуш, нохчийн къоман. И хӀокху чохь яц и радио Маршо чохь. Бу Кириллс. Кхоьссина элира, юха чу ваьлла хьаьжча кара ца йира суна. Скачать йина, паргӀат ладугӀур дара суна. Ю, хьо форум чохь вуй? Ну, просто чат чу волу, как радио Маршо тӀе тӀаьхьача. Просто чат выхожу, и там наверху кнопка, там эфир нажимаю, и всё. Форум ца суна хуьлу. Форум чохь вац, хьа, сицах сайн канал тӀе кхуьссур ю, скачать йолу. Мегаш ду, что сон бе яц. Белорусский. Просто на правду сегодня очень высок. Фокус нужен на это, на награду, а награда легко не достаётся без риска, без жертв, без труда. Там легко тебе рай никто не обещал. Это очень важно. Не так уж и легко, как кажется многим людям, заниматься именно вот этой деятельностью в СМИ, даъват, вот это всё включая, да, в себя. Нужно покупать дорогостоящие камеры, микрофоны дорогостоящие, которые будут передавать качественный звук, свет, операторов нанимаешь хороших, нанимаешь монтажёров. Элементарно даже обычная камера средняя, она будет обходиться в 3-5 тысяч долларов. Это самый, наверное, минимум даже. А что уж говорить о том, кто будет выставлять их, снимать и так далее, им тоже ежемесячная зарплата нужна. Мы-то хотим до 50 тысяч долларов в месяц довести, чтобы это был вообще другой наш, на уровне спутникового канала. Кто хочет нам в этом помочь, мы были бы рады, чтобы мы могли ещё больше студий снять, потому что у нас уже два канала появилось, коллектив увеличился, и планы растут. Мы хотим иметь свою мусульманскую и кавказскую независимую СМИ, каналы, где будут и даъват, призыв к религии. Мы хотим иметь свою мусульманскую и кавказскую независимую СМИ, каналы, где будут и даъват, призыв к религии Аллаха, и обучение, воспитание, и другой канал Башни, чтобы там у нас были новости, аналитика, история. Мы мусульманам давали правдивую информацию, без харама, без примеси лжи. Федеральные каналы миллиарды тратят, чтобы оболванивать кавказский и мусульманский народ и свой народ тоже. Я понимаю, некоторые побаиваются, что у них будут проблемы, но можно, есть криптовалюта, есть прийти молча, не объявляя, не афишируя, просто через кого-то делать. Мы ждём таких людей, братьев, которые хотят вложить садака джария. Если кто потратит ради правды, нам не нужны миллиарды, нам хотя бы 10-20 тысяч долларов стабильно, кто будет на зарплаты и на расходы нам тратить, это мы можем реально развиваться. Спрос на Канал Башни, то Башни, мича ю кхер, вайн еш хир ю канал, ю, короче, вайн зомбировать Башни канал, то. Вайн сега набор кадров ма ю, да. Фирма расширяется, да. Больше видео с канала. А, карий со.